geupeumeumulia lé Allah, meunyoe hana peutimang atra nyan, lôn jeuet keu meuruwa mubajée asée meusileue, geupeuék ateueh ulée lé Allah lôn treun nuju pageue. Jadi lôn kon meurasa bangga atra nyan meuhana. Sabab leubeh-leubeh lôn nyoe kon hana ureuëng, lôn kon ureuëng meukat ubat ni. Nyan lôn dakwah keudeh Malaysia ban saboh nyan ipeugah Teungku Kasim jual obat kaki lima dari Aceh datang dakwah hari ini. Watée trok lôn kai lakée meuah, lakée meuah Teungku boh kamoe peugah droeneuh ureuëng dakwah. U Bakongan pih lagée nyan, u Tapaktuan pih lagée nyan, u Blang Pidie pih lagée nyan, di Aceh Sepakat pih lagée nyan. Kamoe lakée meuah prof, prof ikheun keu lôn, Profesor Kasim. Nyan di Jakarta itanyong peue sikula neujak, hana neujak sikula, man pakon jikheun prof, pakon ikheun profesor. Lôn peugah ilôn kamoe di Aceh lagée nyan mandum. Ikheun panglima, tapi nyan kanto hana teuntra pih kon, tapi gobnyan panglima nyan di Aceh. Ikheun Abon Abu, beuet hana, pesantren pih tan, tapi gobnyan Abon, Abon igelar, nyoe ureuëng kamoe Aceh. Ilôn hana sikula, iboh nan profesor lé ureuëng. Kaum muslimin ilakée meuah bak lôn, lakée meuah Teungku kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Sehingga lôn cok keusimpulan, lôn pike peue jeuet ureuëng ilakée meuah lôn ureuëng meukat ubat. Óh jak komentar Teungku Kasim meukat ubat, pakon ilakée meuah. Rupanya lôn teumeung rahasia, bandum ureuëng geupike nyoe ureuëng meukat ubat nyoe hina. Pandangan ureuëng gampông, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Sehingga watée leupah geupeugah keu lôn Teungku Kasim meukat ubat, geulakée meuah. Padahai buet nyang lôn peubuet lé lôn hana hina. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah kheun Allah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri. Lôn tahun 60-an na lôn keurija di Medan peugét per moto. Per moto watée nyan peugét di Sukarame, 125 rupiah gaji siuroe, ongkoh moto Medan Samalanga mantong 350 rupiah watée nyan. Sigoe minggu trok tajak u Medan. Sibrah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, na ureuëng bongkar-bongkar WC. Watée nyan geupeusapat péng lé gobnyan bacut-bacut geukeubah. Óh ka seb geujak u Arab. Leupah gobnyan jak u Arab, ituléh bak moto gobnyan Haji Tai ipeugét. Péng beuh ék geujak u Arab. Teuma meunyoe lagée nyan cara keureuja, tabi peurbandengan ngon peujabat jak u Arab soe sah, ci neupike. Teuntée sah gobnyan. Jadi hana hina buet nyan. Jadi lôn rasa ureuëng gampông hina ureuëng meukat ubat. Lôn peugah meunyoe hina ureuëng meukat ubat, dokto peue meukat teuma pliek kon ubat. Ci neupeugah that. Peue dokto tadi ada pliek ijok nyang kon ubat. Meunyoe meunan pakon jih hina, hana hina, pakon lôn meurasa hina bak pandangan droeneuh? Nyoe kon buet hina, hina geutanyoe mi kareuna gasien. Hina beusi kareuna meularat, meukarat, hina manusia kareuna meularat. Lôn nyoe gasien maka hina bak pandangan ureuëng. Nyan meunyoe gasien kon meulôn droeneuh pih hina. Droeneuh nan aneuëk neuboh Abdullah. Nyan meunyoe hana péng, óh ijak u Teng Gadeng, ho nyang ijak ihôi lé ureuëng i Dolah. Watée tuha i Nek Lah ikheun. Geuboh nan lé mak Ismail. Óh rayeuk ihôi lé ureuëng i Mae, watée tuha Nek E peugah meunan. Tapeudong honda han jeuet ijak gob, teupo rangkeum ipeudong meutajak han jeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kopi, atra i Mae ni lé maon, nyan geupeugah. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong i keu meuseujid teuh mugreb, meujangak-jangak ureuëng. 3,5 M saboh yue moto, ibuka meujungkat sayeuep lagée peusawat udara keudeh. Pintoe lagée sayeuep peusawat keudeh meujungkat u langét. Supo moto hantom takalon. Geujaweueb Teungku Imum, atra si nyan Ismail Mauni, Teungku. Tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wab na péng. Nyang keujeuet mi dan sekalian hina lôn kareuna gasien. Nyang lôn neupeugah kon nyan. Ka meuploh thon lôn dakwah rata peulosok lôn tamong. Nyoe neupeuduek dakwah i sinoe silih berganti, abéh teungku nyoe teungku puléh, abéh teungku puléh, tieb-tieb thon sabe na dakwah i sinoe watée lahé Nabi. Khauri meunan cit. Khauri Mulod di Aceh luar biasa iklik donya mak. Meunyoe i gob khauri Mulod 12 uroe Rabiul Awal icok siuroe, imé timphan tulo nyang meulhée boh u keunan u langgar atau u surau, imé tée saboh ceriek tée jreungong lagée iek beungoh aneuk miet, imé glah plastik meulhée boh nyang keu cungéng bacut basoe jép pajoh teumpat nyan. Itu memperingati hari lahir Nabi. Beda dengan di Aceh. Di Aceh ureuëng dakwah Mulod habéh-habésan dan ikhlas. Kemudian geupeugét dakwah juga ikhlas. Nyang jeuet keu masalah. Nyoe nyang jeuet keu masalah malam nyoe lôn peugah baroe Makkah lôn bri woe. Donya-donya karab kiamat. Tapi ingat, uroe lahé Nabi tiep thon tuan hana absen. Khauri mulod luar biasa. Peue jeuet teuma Nabi Muhammad gohlom taturi sampai ngon karab kiamat. Nyoe Nabi gohlom taturi nyang beutatiep thon tapeugah lahé Nabi, tapi ingat lahé Nabi gohlom taturi. Pakon? Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh adak jeuet. Óh neujak bak dakwah bék na mita peuet faktor. Bék na mita lagak ganteng teungku dakwah, bék na mita lucu dan lagu, nyang neujak na mita iéleumé. Sabab pakon? Bukti gohlom taturi Nabi na nyawa. Ureuëng sering geupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi geuduek bak ulée titi. Ka tayue preh Nabi sayang keu geutanyoe. Watée datang malaikat sukratul maut geujak cok nyawöng Nabi Muhammad, geulisah Nabi. Muka-muka geuh hana meuoh, mata-mata peunoh keu sigoe-goe saho, sehingga geutanyong lé malaikat, "Peue ka buet that geudeng? Mantong cinta keu donya? Peue ka buet that? Peue teuingat keu Fatimah, teuingat keu Hasan Husein, keu soe teuingat?" "Hana, ya malaikat," kheun Nabi, kheun Rasulullah. Nyoe na ureuëng peunceuramah na mi. Meu'ah lôn peugah, kon sombong. Geujak peugah watée geutarek nama nyawöng Nabi Muhammad, meunyoe hana geugiduek lé malaikat, tuleueng-tuleueng sikét saho ipo. Nyan haba geujak ap. Nyan bak ceuramah. Seudangkan Nabi Muhammad geujak tarek nyawöng lé malaikat, Umi, amanah Allah Taala lakée izin bak Muhammad. Tanpa izin, bék katarek. Jadi geutanyoe hana sadar tahina keudroe teuh Nabi Muhammad. Jadi, mak dan ayah sekalian hadirin nyang lôn muliakan, watée geutanyong lé malaikat peue geulisah that, peue susah, geujaweueb lé Nabi, kon keu Fatimah teuingat, keu soe cit, keu Hasan Husein kon cit, keu soe, keu umat. Umat lôn, seudangkan lôn mantong disinoe tiep-tiep uroe peubuet dosa, pakriban lôn singoh hana. Geuklik Nabi teuingat keu geutanyoe. Sehingga mi dan ayah sekalian, syeuruga Allah peugét han geubi ék ureuëng laén di dalam syeuruga. Watée Nabi Idris geutamong lam syeuruga geuuse lé Rasulullah, lé Allah Taala, "Lôn peuhareuem syeuruga keupada nabi-nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Keumudian mi sayang that Nabi keu geutanyoe. Watée tapeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat keumudian hari." Geupreh Nabi, geuduek bak ulée titi. Singoh watée geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar mandum, bandum meulalui siratal mustaqim. Nyan rot nan, nyang lewat-lewat, nyang rhot-rhot keudeh, saboh jalan sagai sirat mustaqim nyan. Rot nan mandum jak, hana jak rot laén. Geutanyoe ka tayue preh Nabi, Nabi geuduek lagée nyawa duek bak ulée titi, ka tayue preh, geupreh umat ka tayue preh. Geuduek geupreh geutanyoe. Inoe dia jak-jak jroh keu, tapike awak mita seudeukah nyan awak. Hana turi Nabi, ka lheueh tayue preh hana turi. Nyoe lagée lôn miseue, hana geuturi lé ureuëng panitia lé, ka keutinggi-tinggi trok keunoe lôn hana geuturi. Jadi meunan cit geutanyoe hana turi Nabi, Nabi ka geuduek geupreh tanyoe, tanyoe tajak-jak tapike awak mita seudeukah bak meunan keudeh. Mi dan ayah sekalian, geutanyong lé ureuëng. Sabab nyoe na ceurita saboh seuteulah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé Fadhi Al-Hakim. Sabab nyoe mi ilmu peureulée tapeugah, sabab neupatéh lôn peugah bak droeneuh. Islam uroe nyoe sedang tidak baik-baik saja, maka peureulée peugah akidah bacut. Ibeudôh bui jak cok boh bi. Jak cok boh birah. Bak birah seukeut leubeh ureuëng hana beungéh geuh. Sabab bak birah. Tapi meunyoe boh bi icok lé bui meuhana maté geupoh han teungeut éh. Pakon boh birah jak cok hana beungéh teuh? Pakon boh bi beungéh nyawa? Boh birah atra timoh keudroe, dai sungkét hana peue. Bak bi atra tapula, meuhana tapoh maté, beungéh teuh hék that tapula. Itanyoe uroe nyoe pakon hana cinta keu agama. Lahé bak ma teuka na agama, hana roh beujuang. Maka uroe nyoe rata sudut, rata pelosok, bawah atas, timur barat, teungoh dihancurkan Islam uroe nyoe. Itanyoe tenang-tenang saja. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja lôn peugah bak droeneuh. Nyang keupeureulee lôn peugah bacut atra nyoe mungken sayang ngon treuk. Karena tak kenal maka tak sayang ke Muhammad, karena tak sayang maka tak cinta. Kaum muslimin keu agama meunan cit. Itanyoe mi dan ayah sekalian hana tateupeue agama lagée HP brok inoe peugét. Neuteu'oh HP brok mak? HP brok han jeuet tameututoe, gantoe casing. Bang ka meugantoe casing, peuduek HP na ka lagak, tameututoe, tatelepon, krek, krok, krek. HP lagak, casing lagak. Jadi Islam teungoh ilukis lagée nyan uroe nyoe. Iluwa ipeugét. Contoh lôn peugah beuôk nyoe di Jakarta, lôn peugah untuk Indonesia. Mi dan ayah sekalian, nyoe lôn peugah bak droeneuh bacut. Ngat tuoh, bék neupike baik-baik saja Islam. Nyan barosa jiundang sidroe ulama besar lé Menteri Agama. Menteri Agama Yakut nyan Yahudi jih. Suara azan, suara asèe peugah. Kemudian jiundang asèe ureuëng dari luwa nanggroe barosa, ulama Katolik Yesus Kristus. Ipeutamong lam Masjid Istiqlal. Nyan Yahudi nyan pernah jiusul bak pemerintah Indonesia iyue perjalankan undang-undang LGBT. Sehingga perwakilan LGBT dari luwa nanggroe thon nyang ka lheueh pernah ijak keu Indonesia. Uroe nyoe limong boh partai politik di Parlemen Jakarta setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Lôn peugah ilée beuôk bak droeneuh, neuteupeue LGBT, Umi? Hana. LGBT, undang-undang iyue peugét, jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet peureulée tapeugah bacut, supaya ureuëng ngat na mawas diri. Mak dan ayah sekalian, jiundang asèe nyan barosa keu Indonesia lé Menteri Agama, isambot lé Imam Besar Masjid Istiqlal. Uroe nyoe bui nyan pih ka jeuet keu Menteri Agama uroe nyoe. Nyan Imam Besar nyan, ka iangkat lé Prabowo. Icôm jaroe, icôm keuneng. Mi meuntak beureukat lagée icôm Abu Kuta Krueng. Padahai Masjid Istiqlal dengan gereja katedral nyang na di Jakarta dekat, berdekatan. Pakon han keunan iba? Trok keunan isambot dengan pengajian, ibeuet Al-Quran dalam masjid keu kafe nyan. Awaknyan ibeudah ibaca Taurat palsu di dalam jih. Tokoh-tokoh agama duduk bersama mendengar baik-baik dan tokoh-tokoh Kristen. Nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe, ho umat Islam nyang 90% di Indonesia? Saboh. Ketua BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, nyan jih Rektor Universitas Agama, Rektor Universitas Agama Islam. Kemudian, imeungaku keudroe nyoe, ipeudong pesantren, dibentuk tarekat. Maka icok jih lé Jokowi untuk BPIP, Badan Ideologi Pembinaan Pancasila. Tarek bendera merah putih, aneuk amit han jipakai jilbab, aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh agama, musoh negara agama. Nyoe ureuëng Islam. Maka peureulée lôn peugah bak mak bacut, Allah geunyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Allah jauh-jauh hari ka geupeugah atra nyan, mak. Jadi, hana seunang Yahudi lom, meunyoe gohlom tapeugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe nyang peugah Tuhan. Agama, agama Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan. Uroe nyoe mi meunyoe hana ibeudah Yahudi dihancurkan agama Islam, berarti batal Al-Quran peue nyang geupeugah lé Tuhan, han jeuet takheun sadaqallahul azim lé tabeuet, karena hana beutôi. Bila Yahudi hana ireuloh agama, hana beutôi Tuhan peugah lam Quran. Untuk membenarkan Al-Quran, maka Allah geupeulahé Yahudi reuloh agama, na beutôi haba lôn. Uroe nyoe mi takalon, Yahudi reuloh agama, Umi, di jih punya dasar sayap, dua sayap. Dua boh sayeuep. Sayeuep nyang pertama, sebelah kanan Amerika. Nyan jih tugaih Amerika peue atra? Menghancurkan moral-moral generasi muda. Tugaih Amerika peureuloh moral. Sabab droeneuh lôn nyoe hana iboh yum lé, maté dua uroe treuk. Nyang peunteng ijaga aneuk miet. Nyoe aneuk miet di bawah umur. Nyoe ijaga. Nyoe ipeurusak moral. Sigohlom ipeurusak moral, peue atra ipeugét, ibi perlindungan lé Amerika. lé Yahudi keu geutanyoe, peurlindungan aneuk. Maka lhée boh faktor neusimak beugét. Ya atau tidak terserah, menurut pemahaman droeneuh masing-masing. Lhée boh. Nyang pertama, uroe nyoe di Indonesia ipeugét undang-undang perlindungan anak. Nyang keudua, ipeugét undang-undang anak di bawah umur. Nyang keulhée, ipeugét peulanggaran HAM. HAM ipeugét. Nyoe ban lhée boh nyoe atra Yahudi nyoe, kon atra ureuëng Islam. Lôn bi saboh cuntoh bak droeneuh. Uroe jéh lôn jak beuet, geupoh lé teungku dua krek awé rumoh. Seuhingga lôn pajoh ôn Quran brok, lôn uet ngat trang até hai tadeungoe. Ipeugah lé gob tapajoh ôn Quran trang até teuh. Nyan meunyoe tawoe tapeugah bak mak teuh ka geupoh lé teungku watée malam, umi geupoh lé ma teuh lom. Sibeuet ka beuet ka keudah geupoh. Geupoh lom lé ma teuh. Uroe jéh, uroe nyoe cuba lheueh ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi diperjalankan lé pemerintah Indonesia, kiban keujadian. Jok aneuk bak sikula. Icutit lé guru. Nyan beungéh yah. Salah-salah guru-guru masôk peunjara. Maka uroe nyoe aneuk miet meulhö rumoh sikula meulhö aju, han jitangani lé guru. Salah-salah guru masôk peunjara. Tajak beuet i rumoh, i rumoh beuet, geuwéng punyueng lé guru ka lé teungku kareuna batat. Tawoe beungoh geu-eu lé yah teuh pakon punyueng si agam mirah. Iwéng lé teungku. Peue udeb honda jak teunak teungku, lakée poh teungku-teungku. Karena perlindungan anak ka berlaku. Tapoh keudroe teuh. Aneuk hai tem jak u blang, idrop lé polisi. Han jipoh-poh aneuk meulanggar perlindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rot teuh malam dalam TV. Sehingga uroe nyoe aneuk miet nyoe ka bék jeuet keu bui dum. Ka itupat keukuatan, imeulhö sabe keudroe-droe meusikula, ipeugét tawuran dan macam-macam dilakukan, guru tidak bisa berbuat banyak. Ureuëng laén pih han jeuet dong. Nyoe jalan menghancurkan moral generasi. Ilindungi aneuk nyoe seolah-olah dipelindung, padahai kon, ini peureuleuh moral. Nyang saboh treuk anak di bawah umur. Anak di bawah umur ipeugét undang-undang Yahudi ureuëng di Indonesia, 18 tahun ke bawah. Ka jelas dalam Islam aneuk di bawah umur 13 thon. Ka jelas. Tapi jeuet ikutak-katik lé Yahudi nyan. Sedangkan nyang peugah undang-undang DPR, DPR 80 persen Islam. Pat lôn peugah 13 thon di bawah umur. Aisyah geumeunikah ngon Muhammad, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. 13 thon Nabi di Jabal Kubis mi hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana haji dan hana zakat. 13 tahun hana sapeue na keureuja. 13 thon di Jabal Kubis Rasulullah neutanom lam beunak manusia hanya tauhid, tauhid, tauhid nyang geutanom 13 thon. Geuék Nabi u langét, geu-Isra Mi'raj, geuteurimong seumayang, puasa, zakat dan fitrah, geulakukan setelah 14 tahun, setelah akil baligh. Dalam agama Islam sudah jelas lahé bak ma teuh geuazan. Nyan tauhid geusak lam utak teuh. Hana taleuek huköm ubena. 6 thon, 7 thon, 8 thon gohlom taleuek huköm karena gohlom akil baligh. 14 tahun ke atas setelah akil baligh baru taleuek huköm kepada ureuëng ka sampoe umu. Jadi meunyoe meunan, garéh bawahi Islam 13 tahun ke bawah aneuk di bawah umur lam Islam. Ipeugét peraturan pemerintah Indonesia uroe nyoe 18 thon di bawah umur. 18 thon. Ci buka kacamata, kalon beutrang-trang, nyang peugét tawuran di sekolah uroe nyoe SMA, SMK, padub thon umu. Tawuran, tarek celurit panyang-panyang, peudeueng panyang jak honda meudua ploh boh honda. Balap honda di jalan, kaum muslimin tak gob soe nyang meurumpok, reuloh warong kupi, peubuet peue nyang galak, begal moto, cok HP, dan sebagainya, perzinaan macam-macam, mabök minuman dan sebagainya jih. Ibeudôh polisi, jak drop polisi, polisi tak. Kemudian idrop cit lé polisi, berhasil ditangkap, dibawa ke kantor. Ternyata nyang tawuran nyan umu jih 17 thon 8 buleuen. Hana trok 18 thon lom. Nyan kategori polisi mantong di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. Ci neubuka kacamata uroe nyoe, soe nyang berbuat salah, soe nyang berbuat onar, soe nyang peugét macam-macam, hanya anak di bawah umur. Nyoe buet Amerika nyoe, jih sayap jih untuk menghancurkan moral. Kemudian bebas narkotika. Nyoe narkotika sabu-sabu hana gadôh, hana pun pike. Maken treb maken le, maken treb maken le. Nyan di Samalanga, pesantren ubé raya, péng sabu-sabu lam warong kupi buet. Dan peugah hana jiteupeue, han mungken ureuëng hana jiteupeue. Kadang-kadang cit peulara nyang kira sumur air nyan, mata air. Kaum muslimin berbahagia. Mang peugah lé ureuëng Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu di sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kon di gampông droeneuh. Ma hana peue meukat sabu-sabu, hana peue meukat ju. Idrop lé polisi jih idrop. Ijok bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim. Trok bak hakim isak lam penjara. Óh trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabai peugah lé Cina, meunyoe asèe mantong pajoh ék urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék. Nyobain parfum lokal yang diformulasiin di Perancis yuk. Ada empat varian yang bisa kamu cobain, mulai dari yang aromanya creamy dan lembut banget kayak mousse. Nyoe soe keuneuk peugah, ci neupeugah sa. Ék neubeurantas. Nyoe jinoe mi ekonomi péng peungaroh. Han itong péng teungku, kiban han itong péng peureulèe péng. Hana keunong cara maka han itong. Meunyoe keunong cara kiban han itong si peureulèe péng. Tabeudôh tamè aneuk dara tu teuh gadeng, imat bak punggong lé aneuk agam ni, tatrom ni. Padahai tatrom pih tatrom. Padahai peue beungèh bak punggong imat, peue na keunong punggong nyang meulapék ngon luweue bah imat keudeh. Beungèh teuh hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue lheueh aneuk teuh bak jih watèe malam. Han itong sen hana keunong cara. Meunyoe keunong cara bagi-bagi dua péng awaknyan. Ureuëng lam penjara miliaran péng kirém keu ma, nyan kiban. Pura-pura hana teupeue. Meureutôh droe polisi dipecat masalah sabu-sabu. Teddy Minahasa dua aneuk bintang. Kapolda Jawa Barat dipecat meuharôh sabu-sabu. Han gadôh lé uroe nyoe atra nyan. Mi dan sekalian, di lam gampông meunan cit. Ubai woe toke sabu toke éh ibi nyoe ibi seunang teuh. Kawani lom jih, han jeuet peugah salah lom. Meunyoe jok péng 100 ribèe, 1 juta nyan haram. Ubai peutuwa meu 100 juta nyan ka peugah seudeukah gob bi. Jadi mi lôn peugah nyoe hana lé, hana peupike. Neupreh dua uroe treuk lôn han lôn teumeung kalon. Droeneuh nyang tuha mi hana si mungken, tapi neupreh na. Hana treb lé Aceh nyoe ikoh takue ma jih maséng-maséng. Icok péng untuk hisab sabu-sabu. Na teujadi ka teugohlom ramé, tapi meunyoe bak gob sudah umum atra nyan. Perampokan, pencurian terjadi. Nyoe tugas Amerika. Sayeuep rawi Cina, sayeuep rawi Yahudi nyoe Cina. Tugas Cina peuanco ekonomi, peureuloh ekonomi. Kon Indonesia mantong, donya. Mi dan sekalian, Indonesia uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Cina kaya. Boh manok jih atô ureuëng tabloe lé geutanyoe. Maka ekonomi murat-marit uroe nyoe Indonesia. Hana harapan, utang óh takue teudong. Jokowi ngon Amerika lagèe boh ngon treh meugantung-gantung. Ngon Cina. Cina ipeutamong, saham Cina ipakèk, utang óh takue teudong. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Indonesia payah mita péng lé Prabowo tiep thon uroe nyoe 800 triliun, bayeue utang 500 triliun bungong péng, 1300. Péng nyang ipeusapat dari pajak-pajak semuanya mendapat 3300 triliun. Bayeue utang 1300 tinggai 2000. Nyoe meugaji peugawai hana ngon bayeue teungoh. Nyoe ekonomi sudah mulai hancur. Nyoe tugaih Cina peureuloh ekonomi. Ijih inoe Indonesia leupah jai ka. Cina di Kalimantan, Cina Kalimantan Barat jih bandum nyan. Oh, trok bak polisi ka Cina nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Jih meumandum 80% Cina di Kalimantan Barat. Wali kota ka Cina, baroesa ipeugah partai saboh partai Cina, Perindo. Sabab ipeugah lé awaknyan harus na parlemen untuk dapat menguasai Indonesia. Meunyoe na partai dapat menguasai Indonesia. Ipeugah partai Perindo saboh baroesa. Nyan Cina po. Meunyoe sempat berhasil itamong lam parlemen u Jakarta, thon ukeue 2029, icalon droe keu presiden. Meunyoe Cina calon keu presiden, lôn jamin meunang péng dum. Ureuëng geutanyoe si péng lam utak keu meunyoe pemilu keu nyoe deungoe. Arwah Tusop, almarhum, Allahummaghfir lahu, geucalon droe bak Bupati Bireuen. Ubena ulama i Aceh meudoa padum beujeuet tusok keu bupati. Lôn-lôn ikot berdoa, sembahyang tahajud lom ilôn, beumeunang tusok keu bupati. Watée nyan saingan dengan almarhum Saifan Nur. Jadi geutanyoe tameudoa beumeunang tusok karena ulama keu bupati. Ibeudôh Saifan Nur watée malam, ya bagi ortoh lam rumoh ureuëng, na 5, 500, na 6, 600, na 10, 1 juta. Ngon ortoh Saifan Nur teungku meutumpok doa-doa u tanoh hana meunang tusok. Nyan ngon péng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe meunyoe Cina calon droe beunang. Tapi insya Allah barosa hana iteumeung partai. Ketua Umum Partai PKI nyan Partai Cina di Indonesia, Teungku Batée, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batée Iliek. Sabab bandum peungaroh ekonomi, hai péng meuhator neugarawan. Maka mi diperjualbelikan Islam uroe nyoe, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadih ngon timipée. Akhé masa maseng saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Utang luwa nanggroe teudong, mi péng hana, rakyat gasien. Pat icok péng lé Prabowo? Indonesia hana gasien, kaya mendadak, kaya luar biasa Indonesia. Tapi jikut lé pancuri-pancuri Jakarta diperjualbelikan kepada Cina dan Amerika, sehingga rakyat sengsara. Di Aceh demikian juga. Nyoe bék tôp mata, bék pura-pura hana teupeue. Maka mi dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, jalan satu-satunya 2025, seluruh barang jiék bandum. LPG 3 kilo ipeuék. Listrik jiék, pajak makanan jiék, seluruh barang jiék banmandum. Nyoe hana iék ipeugah Jokowi buleuen 12 u meusé ujeuen geuluwa bak pajoh trok ngon runong. Nyoe jipeugah. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, barosa calon nyoe lôn bi pandangan ilée keudroe ngat jeuet tatamong lam uswah hasanah Nabi, ngat tateumeung hikmah di dalam jih. Sabab Islam pengertian jih, pengajian Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, barosa calon presiden Anies Baswedan. Ipeugah lé Anies, "Kalau saya menang presiden besok, gratis pendidikan." Pendidikan gratis, hana payah biaya péng jak sikula. Meunyoe menang Anies. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya menang menjadi presiden, gratis makan siang," gitu. Jadi ureuëng geupiléh Prabowo, hana piléh Anies, karena pre bu cok uroe. Nyan saboh tanda ureuëng hana lé harapan meugantung sapat ekonomi, preh banyan. Ekonomi ka reuloh, ureuëng ka gasien, peusikula aneuk han lé, PKI akan bangkit kembali di Indonesia. Jokowi ka icabut tap MPR. Uroe nyoe nyang salah soe lam PKI? Teuntara nyang salah, negara nyang salah, melanggar HAM. Nyan PKI jipoh tujoh droe jenderal. Kaum muslimin berbahagia, ulama-ulama Jawa Timur ipoh, ureuëng pesantren jipoh, macam-macam. Nyan hana masalah. Ka icabut lé PKI, lé Jokowi. Ka icabut tap MPR. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet inoe 200 droe aneuk PKI na di parlemen. Peue ipeugah, "Saya bangga jadi anak PKI." Hai kan? Maka droeneuh peulalée droe aju mi, mudah-mudahan aneuk droeneuh singoh akan ipoh droe karena moral sudah rusak, ilmu agama tidak ada. Ka. Meunyoe ka teujadi atra peue geupeugah lé Allah, "Walan tarda angkal Yahudu," Yahudi ka ireuloh agama. Peue tapeusaneut lé keunoe, tahasah parang tajak-tajak Yahudi. Hana geuyue nyan lé Tuhan. Kon nyan nyang geupeugah lé Allah. Kon nyan nyang geupeurintah bak lé Allah, peue cit. Meunyoe ka lahé apa yang Allah katakan, peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata bak droeneuh uroe nyoe, meunyoe meunan Allah geubri ayat laén keu droeneuh ngon keu lôn. Peue ayat mi? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe amanah Allah. Na tapeubuet nyan? Hana mi. Keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai. Nyan saban lagée tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, neukalon teuk inoe kiban cara udeb generasi. Akhlak sudah tidak ada. Mi dan sekalian, Nyoe polisi di Aceh uroe nyoe mantong ringan pekerjaan, neupreh dua droe treuk. Tawuran di mana-mana terjadi, lagée bagot cit nyoe. Uroe nyoe mantong aman-aman mantong. Mi dan sekalian asoe syurga, sebab Yahudi menghancurkan Islam, mi dan sekalian tugaih jih nyan. Cuman Indonesia han saban ngon ureuëng laén. Indonesia jipeulhö lé Yahudi Islam ngon Islam. Ipeupok Islam sama Islam. Maka timbul permasalahan di Aceh lagée nyan, pat laén pih lagée nyan. Sabe-sabe Islam dia tapeukafé keunoe, peukafé keudeh, sesat keunoe, sesat keudeh tapeugah. Padahai geutanyoe han jeuet tapeukafé gob, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Saboh akidah lôn ngon droeneuh, lôn seumayang peuet rakaat asa, lhée rakaat maghrib, dua rakaat suboh, peuet rakaat isya, peuet rakaat luhur saban. Lôn meunabi ngon Muhammad, lôn meutuhan ngon Allah, lôn puasa teutap wajéb puasa buleuen Ramadhan, hak jak haji teutap pada bulan Dzulhijjah, kaum muslimin berbahagia. Maka peue nyang lôn peubuet nyoe sesuai dengan akidah kaidah Islam. Tapi hanya sedikit pemahaman-pemahaman yang berbeda. Isinan tapeukafé gob, nyoe ureuëng geutanyoe. Maka dia selalu diadu domba. Nyoe lôn peugah ilée BO, uroe jéh Jakarta yö keu Aceh. Pakon? Pakon Jakarta seugan that keu Aceh uroe jéh mi, pakon? GAM bersama rakyat. Ya, kesatuan ureuëng Aceh meusaboh lagée boh su. Nyoe uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat ka bicah 20. Tugaih Jakarta pukek pungong toh geunteuk tugaih Aceh. Nyoe hana padahai, bèk ilée nyang hana ineuk bi, nyang ka meujanji hana ibi lé. Nyoe ka pernah meujanji keu Aceh 70-30, peue teuma na ijok. 70-30, meunyoe huköm takira gata bahasa jameun na nyawa, 70-30, 70-30 nyan mawah bagi lhée. Tanyoe, mawah bagi lhée, 70-30, 70-30, mawah bagi lhée. Ikheun lé Jakarta, saboh ilong dua ikée, ka keutai tanyoe preh sampoe uroe nyoe hana teupeu. Bandum icok keu jih, kan ka beutôi mawah bagi lhée, saboh ilong dua ikée, tan tanyoe. Nyang ka meujanji, meunyoe beutôi na beujalan UUPA, Undang-Undang Pemerintah Aceh di Aceh, pilkada Aceh kon uroe nyoe, 2 thon nyang ka u likot. Hana lé. Sabab pakon hana lé dihargai. Nyoe na peugah lom lé ureuëng, nyoe ureuëng nyoe tajok u Jakarta hana peureulée ureuëng carông. Nyang peunteng u Jakarta adak bangai jeuet, tapi seumaloe, barang seumaloe. Nyan ban geupeugah. Ureuëng bangai jok u Jakarta barang seumaloe. Jakarta nyan bèk lé ureuëng bangai, ureuëng carông iboh lam punggong. Jadi surah seupôt nyang salah pajoh ubat ni. Jadi mak lôn peugah bak droeneuh, seandainya ureuëng Aceh uroe jéh masa teudong partai pertama, lheueh tsunami Aceh, syuhudu wahdah fil kasrah, satu di antara yang banyak, piléh sidroe ureuëng di Aceh. Ubena ureuëng Aceh bansigom Aceh muafakat cok satu peuduek keu pejabat peumimpin di Aceh sidroe, laén dukung. Ya Jakarta, insya Allah Aceh siteungoh merdeka. Tapi meunan peuluang sudah ada, meurupah-rupah lagée asée rupah tuleueng. Maka mi ureuëng dibola-bola lé Jakarta, mengaku atau tidak terserah. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh geutanyoe, bèk tapike pakiban, nyoe peureulée peugah bacut. Sabab ureuëng Aceh mak lôn peugah bak droeneuh, itu nyang peureulée tapeugét kualitas ureuëng droe teusendiri. Ka. Kaum muslimin berbahagia. Meunyoe kon Indonesia mak, ureuëng jipoh lé kafé dum uroe nyoe. Contoh, Rohingya. Nyoe lôn bi pandangan ilée bacut droe keu droeneuh mak, sabab nyoe tujuan lôn peugah, patéh kon keu droeneuh seubeuna lôn peugah. Kon keu mak lôn peugah, keu soe cit? Keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe. Tapi meunyoe nyan haba tapeugah bak jih, ka hana itoh deungoe nyan. Lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih deungoe bacut-bacut. Nyan ban, lé nyoe tujuan keu jih, keu droeneuh peue tapeugah sikarab maté teuma ipeureumeun keu talé lé awaknyan. Ka nyoe, ka aneuk droeneuh lé peugah nyoe bak droeneuh peugah. Bèk neupeugah salah, sabab meunoe di ureuëng peumahaman hana mak, hana paham ureuëng cara tapeugah. Geuh kana ureuëng jameun hanjeuet talakée manyét geupeugah, hareuem, bid'ah talakée manyét, peue tapeuingat ureuëng maté, kana geupeugah meunan. Sedangkan geupeugah lé Nabi, "Kafa bil mauta wa'idah," maté nyan peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, hana peulajaran laén. Keu soe peulajaran? Keu ureuëng udeb. Kan keu ureuëng udeb peulajaran nyan. Talkin manyét, geupeuingat manyét, tapi kon bak keu manyét, bak manyét geupeuingat keu ureuëng udeb. Beudôh guru ibi mata peulajaran rumoh sikula, kon keu rumoh sikula, bak rumoh sikula peulajaran, keu aneuk geutanyoe. Nyan, man ureuëng ladôm hana paham. Lagée jameun, mak droeneuh geutabrak sakét, neu ié han leupah, abu han leupah. Nyoe kuba rumoh sakét meusiga minggu trok keudeh trok diimpus, trok meusiga minggu trok keudeh jarum gantung meusiga minggu, irawat ideh nyan ka sehat tapuwoe lom. Geukheun lé mak teuh ilong bah maté rumoh mantong, bék ka bak rumoh sakét lé kah. Sabab tapeugah bak ma teuh trok rumoh sakét jaroe gantung. Geupike lé gobnyan sira geuéh, trok keudeh igantung geuh ilée barô ijarom. Peubuet rumoh sakét teuma, kambah maté rumoh mantong. Meunyo ka uroe nyoe hana ikheun jaroe gantung, hei, bona infus. Nyang keujeuet mi ureuëng meunyoe hana paham susah. Mupake sabe keudroe-droe awak hana peumahaman, padahai tujuan göt. Lagée contoh pat woe, lôn uroe watée peuduek. Pat woe, lôn uroe watée peuduek. Peugah lé awak laén, bék neupeugah kon-kon, hana ureuëng maté peuduek, ureuëng maté meukai teuh tanoh nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureuëng maté peuduek, ci jak u likot keudè teuh ngadeng, jak tanyong na peue hana. Trok keudeh bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, nyoe kalau ureuëng maté peuduek, Pak Teungku." Nyoe keu bak rumoh nyoe, ma hana peuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan, 'oh neuwoe meurumpang lôn pat woe nyak wa, lôn barô maté peuduek nyoe. Na salah kan? Bui nyan hana paham. Nyang keujeuet mi peumahaman peureulée ilmu. Ureuëng inong mupake ngon lakoe gampông lôn gara-gara peusikula aneuëk. Di ma han geuyue peusikula aneuëk saboh ngon jeuet keu peugawée. Diah ikon geuyue jak u blang le tanoh blang, ngon jeuet keu keubeue bandum. Dawa-dawa lheueh keumah peusikula aneuëk agam keudeh. Uroe jih di kampus ék jak bak sikula u kampus na jak moto labi-labi. Jiôh tinggai keu kampus ék labi-labi jih sabe. Trok keudeh teuingat ni, i rumoh jih na rumoh itangen saboh, rumoh itangen inong. Igam i rumoh ka meugantung bak bara. Bék payah ék labi-labi, yue kirém nyan bak ayah, ngon iboh ban ngon iweng mantong, bék payah ongkoh moto. Ipeugah surat keu ayah, "Ayah, segera neukirém keu lôn rumah sepeda perempuan." Geuwoe ayah geupeucok surat lé ayah, geubaca, geuhôi teuma, "Nyan ka kalon, ka geupatéh lôn. Aneuëk han kubi jok bak sikula nyoe keu nyoe tujuan lôn. Nyan ka kalon, aneuëk agam asai ka lumpah luwa ka kreueh iku. Nyan ka kalon surat ikirém nyan, putra." Peue teuma ilôn han jeuet kubaca, ka neubaca peue ipeugah. Nyoe ka deungoe kubaca. Nyoe ikirém segera aju singoh rumah sepeda perempuan. Nyan. Kan ka kupeugah ngon bijak sikula. Padahai maksud si aneuëk gobnyan, nyan beugantung rumoh itangen inong, yue kirém nyoe boh ban. Nyang geupeugah rumah sepeda perempuan. Lhée macam yue kirém ju keudeh u Banda Aceh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh han sép paham, han trok paham. Nyan di Rohingya jipoh ureuëng Islam lé ureuëng Myanmar, ya ureuëng Buddha mak, ureuëng Rohingya. Itanyong, "Kalian mati di darat atau di laut?" "Di laut." Nyoe pat sampan beurangkat. Maka awak Rohingya sabe trok u Aceh kana. Trok u Aceh dipeuculok lé ureuëng laén. Ipeugah macam-macam hingga ureuëng Aceh han geuteurimong. Nyan teuseurah lôn hana muphom that nan, tapi nyang muphom lôn meunoe. Nyan ureuëng Islam. Nyan Islam. Islam saudara teuh. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana meuiman sidroe gata meugohlom tacinta keu saudara. Nyan saboh darah, saboh akidah. Tapi trok keunoe tatulak deungon alasan macam-macam. Padahai ipat ka ipoh lé Yahudi, lé Buddha ipat i gampông. Saboh. Nyang keudua di Uyghur Cina, 15 juta Cina Islam. 1,5 miliar ureuëng Cina, 10 persen ureuëng Islam, 15 juta. 5.000 boh meuseujid diratakan deungon tanah oleh Cina PKI. Aneuëk dara diperkosa, ma yue perkosa bak aneuëk, aneuëk yue bak yah. Hana soe bantu mi, karena sedikit ureuëng Islam. Di India 1,8 miliar manusia, 300 juta ureuëng Islam sebanyak ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuëk dara berjilbab, jipoh, jipluek keulilôh, jikoh lidah, diam seribu bahasa ureuëng Islam nyang laén. Uroe nyoe tasaksikan bersama lé geutanyoe, di teungoh-teungoh negara Islam, kiri kanan ureuëng Islam banmandum, negara Islam kiri kanan, di teungoh-teungoh ureuëng Palestina, 23 persen treuk mak nanggroe Palestina ka abéh icok lé Israel, lé Yahudi. 23 persen treuk, hana treb lé, nyan Palestina hana meupat duek mi. Jipoh ureuëng hamel, jitiek bom bak peungungsi, bak rumoh sakét, bak aneuëk manyak, bak ureuëng inong meutamon-tamon jitiek bom lé Yahudi, jipoh meureutôh ribée maté ureuëng di teungoh-teungoh umat Islam. Begitu kejam Israel, Yahudi asai nyan. Kenapa orang Islam lain yang di sekitar tinggal diam semuanya? Iem droe, pakon? Ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn peugah bak droeneuh, hak azazi manusia nyang ikirém keu Indonesia atra Yahudi asai nyan berlaku untuk geutanyoe. Di bui nyan hana berlaku HAM. Nyoe neukalon teuk Islam sedikit ipoh di mana-mana. Indonesia hai jeuet ramé ureuëng Islam. Maka dihadu Islam dengan Islam. Nyan bék salah, ipeulhö Islam dengan Islam di Indonesia. Nyoe tugaih awaknyan. Nyan mi lôn peugah ilée bermakna haba lôn peugah bunoe peue, Islam sedang tidak baik-baik saja. Mari kita masuk dalam masalah Muhammad. Ngat taturi Nabi Muhammad. Ureuëng hana geuturi Nabi ni. Sayang-sayang ada takalon. Tanyong mi. Bak meunoe lôn peugah ilôn, watée lheueh wafeuet Nabi geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhil Hakim. Hai Fadhil Hakim, peue jeuet dakwah Nabi? Tiga geupeugah ilot lam utak ureuëng sampai maté. Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah uroe peutama klo aju-aju pakon. Parang bak ieng peudatrieng hana gleh, ubat nyang bayée purée bak beutih, ôn di rumoh-rumoh tirih. Pesantren rata sagoe atau nanggroe meutamah paléh nyan pakon. Geujaweueb lé Fadhil Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah mi jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah jih lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagée ureuëng meukat beusoe seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Sabab mi meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, sehingga tapeugah Nabi Muhammad gasien. Nyoe kan, padahai Nabi Muhammad, meunyoe hana Nabi Muhammad kan, ureuëng inong hana udeb meusaboh. Hana agama, pane udeb ureuëng inong, ipeugah keu bola keudroe, peubloe keunoe, bloe keudeh, meunyoe apa, peusok-peusok bajée agam ngon udeb nyoe lé. Hana yum pih ureuëng inong meulimong. Tapi di ureuëng inong pih han geupike hana peue-peue agama nyan, hana peue. Nyang reuloh pih geuhnyan ureuëng inong. Konflik Aceh 32 thon mak, 215 droe ureuëng jipeurkosa di Aceh. Lahé aneuëk bajeueng 416 droe. Nyan kira tu. Lhée boh Aceh. Aceh Pidie taklok jih batas Binéh Seulawah keunoe Ulée Glé, gohlom bicah Pidie Jaya. Batas Aceh Utara, Batée Iliek sampai trok Pantai Labu, nyan Aceh Utara. Aceh Timu, Pantai Labu sampai trok Sungai Lipot, gohlom bicah Tamiang watée nyan. Lhée boh Aceh, lahé aneuëk bajeueng di Aceh, 416 droe hasil korban watée korban konflik 32 thon. Pakon ureuëng inong aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe mi, meuáh lôn peugah, hana sadar diri. Nyan lôn kalon peungalaman watée trok BKO u gampông, nyan aneuëk dara geutanyoe asai seupôt jih, ka lagée keuchik bai boh. Ula ili, rot nan rot poh nyan jak, ula ili, ula rot nan rot deh jak. Ya peuleumah cah keunan. Manyan awak BKO aneuëk muda-muda tu, ka lagée tabak aék ka asée tu pai. Idi meututoe sabe keudroe-droe awaknyan ipeudeungoe bak geutanyoe, ureuëng inong hana akai, beuneupatéh lôn, saboh akai ureuëng inong sikureueng nafsu. Ureuëng agam saboh nafsu sikureueng akai. Nyang keujeuet ureuëng inong meunyoe pantang icukéh boh kréh nyang ibeuet bungong nyang ka galak-galak ureuëng inong. Hana patéh neujak bak uroe peukan, neumé aneuëk dara neusaboh nyang leumui dua, nyang sabe ngon droeneuh. Trok bak awaknyan meukat ija, salam aju. Lé salam itanyong aju, "Kak, nyoe soe, Kak?" "Hai aneuëk lôn nyan." "Nyang beutôi lah, Kak, soe po soe lé?" "Adék neuh." "Oh, soe?" "Aneuëk lôn nyang keudua nyoe, jih nyang keudua, na saboh teuk idéh nyang tuha i rumoh." "Tapi ka tuha jih ngon droeneuh agoe." Nyan ka tuha jih ngon droeneuh. Nyang ka icukéh boh kréh, ka ipeuet punggong. Nyan watée uroe peukan ukeue meuhana ibijak lé lakoe geuh bak peukan, ngon lakoe geuh beungéh. Asai ka tieb peukan keunan geujak, sabab ka ipeugah lagak that geuh nyan. Nyoe sifeuet ureuëng hana sép iéleumé. I gampông lôn na ureuëng NU dua droe jameun ka meuninggai. Nyoe kareuna Allah demi Tuhan ka meuninggai bandua geuh. U wakaf, lampôh wakaf. Jak piléh-piléh ureuëng inong balée, lôn tan jak sikula watée nyan mita u muda. Sidroe ureuëng geutreun icong u nyoe lagée nyoe, lagée tupée treun geutreun, kareuna ureuëng inong piléh u ramé geupeuleumah cah bak ureuëng inong treun lagée tupée treun. Sidroe treuk hanjeuet geuh, tapi geuhnyan teuga nyoe demi Allah na kon dusta. Sidroe treuk hanjeuet geuh tapi teuga, sikan bak geuh geuyok-yok bak ureuëng bak boh riek nyang ban teuga ureuëng, raya panyang ureuëng. Jadi awak nyoe ngon lôn nyoe barô ngon sikula, idang bak peureudée u ipeugah, "Bak mi, bunoe sidroe ka geutreun ngon ulée." Nyoe hanjeuet geutreun ngon ulée, ikheun lé ngon lôn. Abang jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang ipeudeungoe bak geuhnyan. Padahai cit hanjeuet nyan, kareuna ka ipeudeungoe abang jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang beu-o gitu. Jadi meunan geudeungoe haba nyan geutreun ju ngon ulée, saboh langkah geutreun bok lam seukée. Meunyoe hana maté, meunyoe hana seukée, beudemi Allah lôn maté. Cah seukée cok nyan. Ék u meuseureunga geuhnyan hana ureuëng laén. Asai peugah abang geutak jai seureunga bak u, nyan ék dah, awai lé hana ék abang meukon droeneuh. Abang hana si hai kap. Meuhabéh dapu hana geuboh, geujak aju geuék ju. Watée geutreun mi nyoe demi Allah, peunoh seureunga bak badan, ka meupaténg-paténg. Geuneuk sampoh, ijak aju nyoe ipeugah, "Nyan abang bék kapike ikab seureunga nyan ipiôh." Nyan kon ikab ipiôh. Hana geusampoh lé sabab ka ikab. Kon bak gobnyan ipeugah, ipeudeungoe sagai bak gobnyan, "Nyan bék kapike keu abang nyan ikab ka ipiôh." Nyan mi, nyang keujeuet ureueng inong mi lôn peugah sabe teujeubak deungon ureueng agam. Jak sabe ranan. Ka na padub-padub seupôt ikeu lé awak nyoe, cantik-cantik semua orang Aceh. Kayak-kayak India, hidung mancung, orang hitam manis, pakai jilbab lagi, manis-manis semua orang Aceh. Ipeudeungoe. Watée ka geudeungoe nyan di aneuk dara ka hanjeuet geujak lé, ka lagée meuteumut lalu boh ka meuingkang-ingkang, meuingkang-ingkang bak jak. Haba cantik that. Limong seupôt isalam, keunalan dek, keunalan Haryono Paplomo Susanto. Nyang lagée nyan peukeunal si Iin bang. Nyoe mak dak nyoe keunyataan takalon. Sabab tanyoe mi nyata nyoe bék salah. Tanyoe na aneuk dara maséng-maséng, sabab iyah pih le bangai ngon carông. Iyah hi le teungeut ngon jaga. Geuwoe keudè geu aneuk itu ateueh abée geudeuet peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abée meuleuweuh han geupeusoe. Mé umon samanoe putôh leuweuh hanjeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan hana kadeungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wai peuduek aneuk manyak ateueh abée roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet hanjeuet tamah abée peuduek dalam nyan. Oh ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe beurangkapeue dalam. Nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban tingkat bangai geutanyoe. Dan meudeh teuh ubeuet bah ilok abée-abée tatungkét ngon ubée ka hanjeuet ngon peue laén. Oh rayeuk tajaga bék ipasoe beurangkapeue dalam. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Ureueng inong bék neupike droeneuh pakriban hana hareuga agama bak droeneuh hana yum. Nyoe contoh meulôn peugah bak BO. Nyoe uroe nyoe keu moral teujadi rusak. Nyoe HP. Sesuai ngon Pak Camat peugah bunoe, nyoe HP nyoe mak dumpeue na i dalam. Neucok asèe, neucok leumo, neucok bui, neucok kaméng, peue nyang neucok na i dalam. Meunyoe jeuet neucok. Aneuk dara lhèe boh i rumoh bah lhèe boh HP nyoe ipakè. Itanyoe yah itasok luweue, tapi ngon ija krong, talôb lam guni, keu lé ngon. Kana luweue, kana guni, kana luweue, kana ija krong, keupeue guni teuma lom. Kèh dara i rumoh bibiraya lhèe boh, bèk meuri nyan teuh kujak bak jih. Ka tasok luweue ka hana meuri atra tanyoe bak ikeue aneuk teuh. Aneuk teuh HP nyoe ipakè, itanyoe tasok luweue. Lapan lapéh tapakè guni, meunyoe HP nyoe na bak jaroe aneuk dara teuh, ijih teutap ieu atra yah, na HP nyoe na. Na atra yah ilée HP nyoe mi. Tapi ka atra yah jih atra gob. Ma atra gob ngon atra yah jih hana saban nyan peugah that. Peue atra gob meucabeueng meudeh lagèe busu, atra yah jih bulak lagèe tiang bendera meunan kiban. Nyoe na, hana peupike nyoe. Taéh lam kama i rumoh tapeumaté lampu. Ngon ma ngon yah ijih sagoe jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang teupeugét lé geutanyoe ijih ieu lam HP nyoe. Memang kon atra yah, kon yah jih ureueng laén. Tapi saban sikeureuja, beda-beda tipis ngon buet yah jih. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, pesantren korban aneuk dara, di sekolah di mana-mana perkosaan perzinahan terjadi. Uroe jih kon tamong teuntra aneuk dara ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna peurawan. Uroe jih aneuk dara tamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakèe beuna peurawan. Uroe nyoe hana lé peureulèe peurawan. Mi dan sekalian, tidak butuh perawan. Karena apa kan? 80% aneuk dara uroe nyoe hana lé perawan. Neumeungaku atau tidak, terserah. Nyoe mi dan sekalian neujaga, sabab saboh aneuk tapeukawen ngon gob singoh, ngon saboh lakoe nyang sah secara hukum, hana lé gadis bak aneuk dara geutanyoe. Saat itu naika rukon rumah tangga, ternyata hana perawan, hana gadis peurumoh jih mi. Óh lheueh itu naika rukon rumah tangga, di linto barô teutiek lagèe teuduek lagèe boh nam pinyueng rukok sambong puténg, ka meurasa keucewa, ka ipeungeut lé peurumoh, hana perawan, hana gadis. Mé jeulamé 20 manyam kali 40, 880 ribèe, 800 juta, 800 juta. Óh lheueh nyan mi peunuwoe dan sebagainya jih na habéh péng teuma saboh M tameukawen. Óh ban taeu aneuk, ban taeu peurumoh ka hana lé perawan. Teungiek-ngiek sira duek inan pinyueng rukok sambong puténg. Sambong puténg pikeran, peue kucre peue bèk, meunyoe kucre jai that habéh pangkai. Ha, teungoh pike-pike meunan, meunyoe meunan kupakèk meulhèe buleuen, iwoe pangkai mi teungoh, dak nyan ban. Peumikiran akhé. Ka keujeuet pakèk lhèe buleuen, teungoh pakèk lhèe buleuen ka hamil peurumoh. Bah hamil hai cre lé, kon sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, kasih sayang keu aneuk, ngon peurumoh teutap keucewa. Nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk droeneuh peukawen ngon ureueng laén singoh. Watèe Yaumil Mahsyar. Neupeugét meuseujid 100 boh, neubeudôh tasbeh sabe neuseumayang tahajud dan sebagainya jih. Watèe maté geuyue langue lé Allah lam reuôh gob. Keupeue neusiksa lôn Allah, lôn brat that meuibadat keu Droeneuh. Aneuk ka peukawén ngon gob hana lé peurawan. Nyan soe tanggung jaweueb nyoe? Geutanyoe kan? Mang lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana peurawan. Meunyoe hana iteupeue nyan berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue keu ureueng tiek tima lam mon jer bam bak punggong mon meutangkot tima. Hana iteupeue. Klo hana iteupeue. Nyan keu jeuet mi dan ayah sekalian, aneuk dara jaga baik-baik, bèk salah. Sabab uroe nyoe ka lôn peugah agoe, aneuk dara geutanyoe mak dan ayah sekalian luar biasa. Uroe nyoe leubeh lé ureueng inong ureueng agam. Nyang keu jeuet peureulèe lôn buka masalah Muhammad mi dan ayah sekalian, supaya kita kenapa tidak kenal Muhammad? Karena geutanyoe hansép èlmèe. Meunyoe peureulèe neuturi Nabi Muhammad, mak beuna ilmu lhèe boh. Nyang peurtama fiqah, nyang keudua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Lhèe boh ilmu neukuasai, neukeunal Muhammad. Meuhan hana lé neupeugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien yah. Donya ata Nabi, pangwa ata Nabi, droeneuh lôn ata Nabi, langèt ata Nabi, buleuen ata Nabi, peue pasai gasien. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt. Geupeugöt lé Allah semuanya, intan, berlian, meuh nyang geupeugöt lé Allah. Dari peue nyan awak? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe intan, berlian, meuh dari nur Muhammad, peue teuma tajak peugah Nabi gasien, ci peugah sae. Tahina keudroe Nabi Muhammad. Nyang keu jeuet Muhammad nyoe mi pembawa syariat. Lahé Nabi nyang geukheun syariat nyang keu lahé Nabi. Nyoe di Aceh na polisi syariat, tatanyong bak awaknyan peue syariat, hai syariat cit. Kon nyoe keu syariat, peue nyang keu syariat, syariat nyang keu syariat, syariat, syariat cit. Jadi bak awaknyan tatanyong syariat hana jiteupeue. Syariat mak lahé bak Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, nyan syariat. Dahir. Hakikat tujuan syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ci lôn bi paham keudroe neungak muphom beu mi beuh. Sabab nyoe peureulèe lôn peugah, peureulèe hana soe bantu singoh mi, bukon Nabi Muhammad. Peugah lé gob hareuem khauri mulod. Keupeue dia khauri mulod nyan cit hana bid'ah, Nabi hana khauri. Keu hana khauri Nabi geupuasa Senin mengingatkan kelahiran droe geuh. Dia tak khauri mulod, khauri nyoe makanan tajok keu manusia. Makanan tabi keu manusia kheun khauri. Meunyoe lé tasie leumo-leumo, tasie kaméng-kaméng, tapeuduek bu ateueh idang, tahôi camat atawa teungku. Nyan umpeue nipat, pajoh nyan. Nyan umpeue nipat ka lheueh kubu, ipajoh nyan lé ureueng nyoe. Ha, khauri takheun. Makanan nyang ipajoh lé ureueng keu binatang baru takheun umpeuen. Maté bak binatang, meuninggai bak manusia, wafeuet bak Nabi, nyan meunan kiban ureueng lagèe nyang tapeugah. Jadi khauri nyoe hana salah, khair kata baik. Khair baik, makanan tabi keu ureueng kon gèt. Teuma mi dan sekalian asai syurga, Abu Lahab geupeutraya lé Tuhan, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Tapi gara-gara geusambot keulahiran Nabi, seunang deungon lahé Nabi, geupeumeurdeka satu lamiet. Abu Lahab sendiri bebas daripada azab kubur setiap malam Senin. Pulang deungon ureueng Islam. Cuma ureueng nyoe peugah peue nyang galak, peugah aju hana peue, bèk neupatéh nyan. Neumeudawa, hai bèk nak meudawa, peue nak meudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Nyoe tameudawa ngon ureueng bangai, teuh talu. Hana patéh nonton TV u Jakarta, meudawa awak politik di Jakarta, ôn punyueng ibeudôh muka-muka i kamera. Abéh meudawa, isalam-salaman, imuwawa, ka abéh, hana beungéh awaknyan. Awaknyan meudawa argumen. Ci tameudawa ngon ureueng politik di Aceh. Awak Aceh politik, lhèe goe tapeugah hana itong jok lé, kusipak ngon eu ma ni. Nya, hana ileumèe. I Jakarta ijak sikula politik awaknyan, itanyong ureueng Aceh politik lagèe buroh lareng kan tiap-tiap lok meurahop lam plueng-plueng. Jadi watèe pada awak dawa tu, meulihat dan anggap, maka amanah Islam han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Bah meunan keudeh. Kaum muslimin berbahagia watèe geukumpol manusia di blang padang mahsyar lé Allah Taala singoh, sijingkai mata uroe di ateueh talak. Reuôh 'oh takue, mata uroe sijingkai ateueh talak. Nyan hana trok tuan peurumoh teuma keunan. Hana trok mak teuh basa Aceh. Hana trok bodyguard, tukang pukul, tukang jilat penjilat, hana. Kaum muslimin berbahagia. Soe nyang trok keunan? Nyan keuh mak lôn peugah ngon syafaat Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe keuh maka hikmah jih. Teuma Nabi peureulèe taturi, lôn peuturi Nabi. Mari. Ilmu lhèe boh ngon meuturi. Syariat lahé bak Nabi mak. Lôn bi pandangan lé beu. Tanyoe rumoh jameun umi rumoh meuaneuk riyeuen. Meuaneuk riyeuen rumoh, peuet ié peuet kayèe mak teuh riyeuen geuh. Lhèe neuk, tujoh neuk, limong neuk aneuk riyeuen paleng ubit. Tujoh neuk aneuk riyeuen. Nyoe tameu'en keudroe riyeuen. Mak geutanyoe jameun hana sôk luweue cut mak ka lagèe inoe. Inoe bloe luweue teungoh lusen pakèk jameun ureueng jameun hana luweue cut geupakèk. Paleng pirok rok umpang teupông geungui meunan i rumoh. Nyan di ureueng agam meunyoe na teuk geupakèk luweue cut, nyan keu umpang teupông geucok keu luweue cut. Teuma bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo net tu, 20 kilo beureuséh. Ureueng tuha gampông lôn bak geujak cok u keudè, tangieng boh 20 kilo. Jadi ho nyang geujak ikalon lé gob, ho nyang geujak ikalon lé gob, ipike brat 20 kilo atra geuh nyan. Padahai nyan merek umpang teupông nyan, watèe nyan. Ék treun mak teuh rot riyeuen geupeuet kayèe peuet ié, teuh riyeuen teumé meu'en. Geukheun lé mak teuh, "Gam, bèk kameu'en riyeuen meuraphuek," geupeugah. Nyan syariat mi lahé lam babah ma teuh. Tujuan geupeugah nyan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab mak teuh hana geusôk luweue. Teuh tameu'en iyup, meunyoe tatangah watèe deuh tutoe geurupoh nyan. Maka geupeugah bèk kameu'en riyeuen gam meuraphuek keuh. Syariat hakikat ka meuraphuek kan? Bèk kaduek ateueh bantai meuteumot keuh. Syariat nyan haba lahé bak ma teuh. Hakikat kan meuteumot. Droe mi ék moto, ieu lé ureueng nyan syariat. Ka ék moto, kan ék moto nyan syariat, ieu lé ureueng. Tapi hakikat tujuan droe neusoe na teupeu, droe ngon Allah meukeunét moto hana teupeu. Trok lam moto baru teueng, hon jak nyawa. Trok teueng hana kutuho lom nyak. Trok teueng gedeng teueng mawa hon jak lé. Hana kutuho lom nyak. Trok ulung putui peudong moto-moto teueng terakhir. Ci neupeugah nyawa hon jak. Hana kutuho lom nyak hai. Nyai peutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan geutanyoe syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Wa syariatu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Muhammad nyoe peureulèe beutaturi beu lôn peugah bacut. Lam yata'allam qattu Taha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Keunan keuh nyan mak, ureueng peurunoe pih na kan? Na peureunah neutanyong bak ureueng peurunoe pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, geupeugah pih hana, neuteupeue pih hana, nyan keuneuk, nyan keuh syariat tanpa hakikat. Jadi tabaca Nabi hana geumeulumpoe, ka putôh lidah-lidah teuh, tapi hana tateupeue. Lôn tanyong lom bak ureueng gampông, "Peue pakon teuma Nabi hana geumeulumpoe nyak wa?" "Hom," geupeugah, "hom." Ka kheun, ka kheun hom. Nyoe mi dan sekalian, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe hai nyak wa ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Tabaca ka na, tapi tateupeue hana kan? Hana teungeut Nabi maka hana geumeulumpoe, meuseumeungeup geuh tan. Bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, tiak droe ureueng buta uroe Senin di Teugadeng, peubuet keudè teungeut-teungeut nyang mupat gob-gob. Nabi hana teungeut. Nyan bèk neubaca mantong. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe tapeugah keudroe, nyan meu'ah lôn peugah, hana sadar kita sudah murtad kadang-kadang. Lôn dakwah sigoe di Sigli. Lôn peugah lé lôn sabab ureueng geutanyoe paham droeneuh mandum mi, meu'ah lôn peugah paham tanyoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat sigohlom geu-Isra dan Mi'raj, geupeugleh até, sehingga taiktikeuet lé geutanyoe seolah-olah Nabi nyan kuto. Geupeugleh até. Lôn peugah lé lôn, soe-soe nyang peugah ureueng Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah. Ibeudôh ureueng jak lapor bak Abu Ishaq Langkawe almarhum. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn, na neupeugah lé droeneuh tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até murtad? Na. Tapi kon oh na Abu, oh na cit. Meunyoe taiktikeuet, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, taiktikeuet Nabi kuto, murtad. Lôn peugah lé lôn. Nyan beutôi geupeugah. Nyan keujeuet nyoe bèk lé na lam peurasaan neuh watèe deungoe Isra Mi'raj geuplah dada Nabi, bèk lé neupike lé droeneuh kuto Nabi. Murtad, hana kuto Nabi. Hana kuto Nabi. Katafahu kada'an ata qauman iza jalasu indal wiladati Syed Yahya bi muhtatani. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, oh wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Wiladah lahé mak hana meuligan. Ka meusunat Nabi Muhammad hana watée lahé, soe peusunat Nabi? Meunyoe meunan mi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, uswah hasanah keupada geutanyoe. Nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, pagi hari Senin, 571 Masehi, mi, thon gajah geupeugah nyan 12 Rabiul Awal. Nur nyang lahé, maka watée neujak undang ureuëng pesantren bak dikir, jak meuzikir maulud, hana geubaca laén seuteulah istighfar, "Ya murhaban ya nurul aini, murhaban selamat datang, nur cahaya." Tapi óh lheueh takheun hana tateupeue, sehingga tapeugah Nabi gasien. Nabi contoh mak, sikureueng boh sifeuet Nabi, cara turi Nabi na droe. Peugah hana taeu Nabi hana taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta, tereng neuculok capli lé abah, peue neupajoh teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom teuh capli, óh tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi. Gobnyan tujuan Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Manfaat dua tanyan dalam dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peusi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam nyan. Wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Tasambong asyhadu anna Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajéb, mustahil, nyang peuet harus, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua, jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeuet 50. Aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet. Geubeudôh ulama geupeugah kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bék ilée Allah taneuturi, meunabi nyang tapeuingat hana turi. Mah hana merasa penting tanyoe. Bak tanyoe hana penting that ileumèe. Ha, ada ibadat meunan cit neukalon, uroe jéh watée muda-muda lom, watée puasa pumpa panyöt surungkeng. Lheueh taraweh beuet i meulasah. Su-su teugadôh, rukung-rukung teubeukah. Hana miet. Uncak beu asar, sawo tawoe. Nyoe jinoe meulasah ka lagak, panyöt ka na, listrik ka na, miet ka na. Ureuëng beuet hana lé. Hana ureuëng beuet lé meulasah nyoe. Keudeh bak warong kupi, bak kafe keudeh 24 jeuem. Nyoe uroe nyoe miet. Meunan cit i rumoh, hana lé ureuëng beuet tadeungoe. Padahai malam-malam Jumat kan jeuet tabeuet Yasin meusigoe. Keupeue tabeuet Yasin malam Jumat? Sebenarnya payah tapeuwajéb beuet Yasin. Yasin nyan Muhammad. Yasin Muhammad, Quran Muhammad. Watée maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Imum lôn Quran. Hana patéh Quran Muhammad? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Watée geubaca Yasin lé ureuëng, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, bak nabi laén hana sallallahu alaihi salam nabi laén. Awak nyan salatullah salamullah ala nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin toh, Yasin meuka-eungkôt, kon Yasin Muhammad. Maka malam Jumat seolah-olah wajéb tabeuet Yasin sigoe trok, pakon? Watée maté geutanyong, "Ma ikhwanuka?" Tapi hana lé tanyong uroe nyoe, pakon? Sabab nyoe ka mudah urusan uroe nyoe. Bék beungéh nyoe meunyoe lôn peugah. Bék beungéh Teungku meunyoe lôn peugah. Ilmu harus masuk akal, tapi akal itu bukan ilmu. Tuhan geubri keu lôn uroe nyoe ringan syariat. Keu droeneuh hana geubri lé Tuhan, keu lôn geubri uroe nyoe ringan syariat. Lôn seumayang Maghrib, lôn tarek Isya, lôn jamak, jeuet. Asa lôn peugét rakaat dua ngon leuhô dua jeuet. Tapi droeneuh han jeuet. Pakon Allah geubri keu lôn jeuet? Kareuna na syarat. Lôn leubeh dua marhalah kon i Samalanga tinggai, i Pai Langsa. Jadi lôn ka jeuet lôn jamak kasar, dan jeuet lôn jamak Maghrib keu Isya. Droeneuh han jeuet. Nyan lôn ringankan syariat, syariat nyang ka geubri lé Allah geupeuringan keu lôn seudeukah Allah. Tapi uroe nyoe syariat Tuhan tapeuringan keudroe teuh. Tabeuet hana payah lé, ka maté jok péng jak beuet bak gob. Nyan, hana peureulée beuet keudroe, yue beuet bak gob. Jeuet, silakan, pahala na, dumpeue na. Tapi cocok neupike ngon akal pikeran droe nyang sehat. 15 juta jok péng jak beuet bak kuburan. Peugah lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet nyan hana geuseuôt malaikat. Ipike malaikat lagée Iblih nyang jijak keunan teungoh na ureuëng beuet Quran. Seumayang meunan cit, ringan ibadat salat. Padahai salat hana pernah absen, hanjeuet taduek taéh, hanjeuet taéh sampai taisyarah ngon mata, sampai hanjeuet teusapu-sapu lé, sampai tapeugah leuho ka itamong, ka lheueh taseumayang. Niat mantong sudah bisa, kenapa tinggalkan seumayang? Karena jeuet tapeuupah. Teuma kan salah saboh meuringankan syariat, dosa ngon Allah, beuna ureuëng peugah laén, teuseurah, teuseurah droen. Jadi uroe nyoe puasa pih, seumayang peuupah, beuet pih peuupah, dumpeue tapeuupah, mat nyang peubuet mi taupie-upie nyang keudroe teuh. Sehingga mak dan sekalian asoe syeuruga lôn peugah bak droeneuh, nyoe keujadian-keujadian takalon. Ureuëng hana lé cinta keu agama. Padahai taharab bandum keu syeuruga, watée maté jak Teungku Yum, jak Samadiyah, na amphon desya. Amphon desya ban kira. Kadang-kadang peurintah Samadiyah tarah ié ureuëng maté pih lagée nyan, geupeuamphon desya. Nyang na peugah watée maté, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kazim bin Sulaiman. Seunang mama teuh. Hai warahmatullah kon syeuruga teumpat nyan, warahmatullah kon syeuruga mi. Teuma inoe bak tapi sabu overdosis maté rahmatullah. Ateueh pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua, warahmatullah nyan. Ci neupeugah siat. Itanyoe bahasa sagai beulaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kon telah berpulang ke rahmatullah. Peue cit? Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, mak, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah nyan. Nyan keu nyan geucok pulang lé Allah, innalillah, milék lôn ka kucok pulang. Geutarek atra nyan pulang, Teungku Kasem teuéh keu droeneuh. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geuluruhu ngon deuh tadeungoe, tuleueng hana meugrak lé, that ilmu hana teupeu sapeue lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ka geutarek pulang lé Allah, innalillah. Nyoe badan tinggai ka teuéh, ho geuneuk ba, geuneuk culok lam bak tanoh keudeh basot. Khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanoh geusak lam tanoh keudeh basot. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bék tapeumangat-mangat bahasa. Bak mangat bahasa ureuëng kabeh di warahmatullah. Nyoe meunoe lôn peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Kan sering tadeungoe peugah nyan. Barangkasoe bak akhé kalam tateumeubaca kalimat tauhid. Nyan geujamin syeuruga lé Allah. Kiban dakhalal jannah, kiban kalimah nyan nyang tabaca. Nyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum geukasuk ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ié kupi gob nyan hana trok zikir bak Allah. Droeneuh maté hana trok, hana tanyong bak droeneuh. Hana geupeutrok. Tawa teuh tameudoa nami, lagée deungon telepon. Droeneuh na nomor lôn bak droeneuh. Droeneuh di Jakarta lôn telepon. Kon keu droeneuh itamong. Ho si, ié bak satelit ilée. Dari satelit baru iculok lam HP droeneuh, baru nak komunikasi. Doa tanyoe keu Allah ilée. Oh geuteurimong Allah baru geusak lam punyueng droeneuh, baru trok. Nyang bèk salah. Maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe bruek nam. Nyoe pusat. Nyoe bruek nam, nyoe pusat. Di teungoh-teungoh nyoe na makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat. Terminal moto i Teng Gadeng, iyue bak Kaya Rayeuk hina idong. Ibeudôh moto Kurnia dari Sigli, ini jak u Medan. Inan ipreh-preh sewa. Kurnia laén ibeudôh ini jak u Medan, trok u Teng Gadeng, jak preh sewa keudeh u Peuduek jak dong. Ék na ureuëng ék? Ék na ureuëng ék keudeh u Peuduek jak. Atau beuracan keunoe jak, jak peudong moto lam lapung meulasah droe. Ék na ureuëng ék na nyan? Hana apa cit, pideh, pideh kan. Jadi zikir kepada Allah, peuduek bak teumpat deungon ilmu ngat trok bak Tuhan. Maka jalan satu-satu jih woe bak Allah deungon ilmu nyang ada. Padahai ureuëng inong cukup mangat urusan, tapi geupatéh beumaté geuh nyan, nyan kasoh ureuëng. Tanya? Padahai keu syeuruga peureulée, keu syeuruga. Ureuëng inong paleng mangat tamong syeuruga ngon ureuëng agam. Bék ngon ibadat, ngon ibadat beumaté dah hana syeuruga. Kiban dan seumayang hana syeuruga, ci neupeugah. Geupeugah bak surat Taha ayat 13, memang haba lôn gasa. Ureuëng ladôm han geupatéh ka hana sabab i Kasem awak meukat ubat. Nyoe, nyang icaci lôn ureuëng nyang na awak Aceh Selatan peue ipeugah. Teungku Kasem bék neupeugah keu agama, hana neubeuet droeneuh. Meukat ubat mantong peue peugah keu agama. Nyan gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak bandum ureuëng peugah tsunami bala, tsunami bala. Keupeue geubri bala? Ureuëng Aceh jahé, soe paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi peugah keudeh geubri bala, keupeue keunoe? Hana bala lam donya, bék peugah-peugah nyan. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahman Allah Taala. Pane na bala lam donya? Maya peugah lôn hana lôn beuet, droeneuh hana beuet, lôn peugah keu teupeu na meukat ubat keudeh. Bak YouTube ipeugah, "Mah lôn hana lôn peureumeun." Memang hana lôn beuet, Teungku, bak ma jih, bak ureuëng laén na. Awai nyan geutanyoe Aceh ada hana tabeuet ilée lôn peugah bak droeneuh. Tiep malam Minggu atau malam Jumat na majlis taklim di meulasah. Tiep malam Jumat tajak, setiap majlis taklim seminggu tiga, sithon, sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe, sithon tajak beuet ka tateupeue keu leubeh. Bék ilée tajak beuet ban syara pondok keudeh, kon jeuet cit, tah mah han tatem jak. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, ilôn hana lôn beuet, lôn tinggai di Samalanga. Pesantren Samalanga nyan mi atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuëk ngon almarhum Abon Adib. Watée Abon Adib woe Labuan Haji, aneuëk Abon Adib nyoe meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Mudi. Waled Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuëk Gurée Jalai, Gurée Jalai apa lôn ilôn. Tu Bulukaini ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim Lueng Bata, nyan aneuk peumu lôn tuan. Ayah Cot Trueng ipat i Kurmane meuribée droe murit Yahmin Cot Trueng. Mak geuh nyan along, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudak beulông Abu Lahab. Teuma ipeugah karena lôn meukat ubat, peugah panyang galak, kada peugah aju hana peue. Miseue lôn peugah ilôn hana patéh, ka hana masalah. Ilôn kali patéh, lôn peugah tugaih peugah. Ureuëng inong tamong syeuruga kon ngon ibadat. Ureuëng agam kon ngon ibadat cit, ngon ibadat hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe ibadat tamong syeuruga hana geubaca doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," ridha Tuhan meurumpok syeuruga. Sabab pakon mak hana beutôi taseumayang. Neuwoe u rumoh teuh neuci buka surat, bak Quran surat Taha ayat 13. "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimi shalata li zikri," nyan fi'il amar geupeugah lé ureuëng ahli nahu. Seumayang ingat keu lôn, peurintah. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng toh allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat lagée lalée ureuëng ba moto, hanjeuet geuingat jalan jilop lam blang. Hanjeuet geuingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat geuh. Mi dan sekalian, meunyoe jeuet taingat Tuhan kiban Teungku, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu nyang geupeugah-peugah biasa. Khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeureusoh tuboh. 10 goe nikmat taseumayang daripada nikmat tatunaikan rukun rumah tangga ngon suami istri. Nyan ban. Na teuma ureuëng seumayang meunan, ci neutunyok sagoe toh na geuduek. Abu toh na nyang seumayang lagée nyan. Hana. Nyang keujeuet hana peuharab ngon seumayang tamong syeuruga. Saidina Ali pun hana leupah, geuwoe di peperangan meukumat panah barông. Geujak sahabat geucabot sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asa teungoh geurukuk, panah meuracon geucabot lé sahabat. Lheueh seumayang hana geuthée lé Ali hana lé panah barông. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that seumayang. Geuhôi lé Rasulullah seumayang ikeue lôn dua rakaat ngon kubri jubah saboh. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Oh geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah. Pulang dunia geuntét manusia. Nyan pakriban cit Teungku? Allah sayang keu geutanyoe. Rahman Allah Taala, Allah han geubri pajoh bui. Geuyue pajoh keubeue bak tanyoe. Beda bui ngon keubeue geuboh tarieng bak babah bui, bèk salah droe ngon cukée glang. Han geubri pajoh uleue bak tanyoe lé Allah, geutuka ngon iléh. Beda uleue ngon iléh nan sagan, potongan saban panyang-panyang santeut. Manjéh uleue nyoe iléh. Geupeuhareuem asèe, han geubri pajoh bak tanyoe, geuyue pajoh peulandok, geupeuhaleue rot peulandok. Han geubri Allah, han geubri pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Beda marmut ngon tikoh, badan sagai rayeuk marmut. Ôn punyueng saban cot, babah saban tinju. Nyan kon geubi nyoe geularang jih, geutham nyoe geularang jih lé Tuhan. Ka nyoe, Pakon? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan geuteupeue tanyoe han ék tamé, han geubi han sanggob. Khusyuk beumaté teuh han tateumeung, bék tapeugah-peugah meuteumeung. Geubi jalan saboh teuk lé Allah, peue jalan mak? Khusyuk dan tawadhu. Nyoe ngon nyoe barô ngon tawadhu. Nyoe ngon nyoe geuteurimong lé Allah ibadat, ngon khusyuk hana meurumpok. Nyoe ngon nyoe geuteurimong, ngon peue? Ngon tawadhu. Kiban tawadhu jih? Mi meukat ié aqua, atau ié nyoe neumeukat. Lôn hana lôn jieb ié ka dua uroe, hana lôn jieb nyoe geutarek nyawöng maté, hana lôn jieb maté. Péng na lôn 100 ribée siôn, pi palsu, nyak wa meukat mi, meukat ié nyan. Tumpang keuieng, sut péng palsu, teh ié salah. Ngon jaroe ié bagah bacut, ié salah bagah bacut. Peue neukheun lé nyak wa, tuha-tuha nyang kurong ngon batée ranum tu keudeh. Ka meunan neukheun? Karena pakon? Cara lôn. Tapi ban lôn jak, "Assalamualaikum," nyak wa. "Alaikumsalam." Nyoe malaikat i sampéng lôn nyak wa, ié ka lhée uroe hana lôn jieb. Meunyoe hana lôn jieb nyoe, nyoe pat nyawöng geutarek nyawöng lôn lé malaikat. Hana geupeuleueh lôn lé. Péng lôn hana laén nyak wa meutuwah, nyoe nyang na, péng palsu. Péng nyoe na siôn. Neutueng, lôn tueng. Meunyoe neutueng, neubi ié keu lôn bacut. Hana lôn lakée saboh kaca, saboh teugok jeuet, nyang peunteng neubi. Karena cara lôn meulakée tawadhu, reundah diri lôn ngon droeneuh, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ié keu lôn saboh kaca. Tapi meunyoe lôn tumpang keuieng, ngon batée ranub neurom, meunan cit ngon Allah. Hana galak Allah sombong keu geutanyoe. Nyoe mentang-mentang kita orang ibadat seolah-olah kunci pintoe syeuruga bak geutanyoe. Han jeuet meunan. Nyang keujeuet mi, kana watée meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah? Bék lé takheun. Bék lé neukheun meusidroe keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci, keupeue tasurak nyoe beureutoh mimi watée meugreb meulasa? Takheun keu gobnyan, "Subhanallah, maha suci Allah." Tanyoe tukang kheun, oh mi meutuwah, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Takheun teuh keu gobnyan óh meugreb, "Subhanallah." Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban meurok nyoe? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet lôn peusan bak umi, ureuëng inong tamong syeuruga cukôp mudah, han saban ngon ureuëng agam. Nyang peurtama, neujaga lisan bék kuto. Babah neujaga beugét bék kuat meuupat. Nyang keudua, até bék meukurok parék. Nyoe até jaga beugét. Bék até na péng beudôh jak u Arab, rot keudeh haram jén. Bék binoe batée tarom jén. Pajan maté, meucanggup purée han maté binoe batée. Nyan jén di Arab, jén syariat nyan mak, geukoh takot Ismail, iganggu lé Iblih geurong ngon batée. Geupeusempurna lé Nabi, duek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén beudeumi Allah kon sideh. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di Maulawi nyang pat iduek. Droeneuh ngon lôn saban, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, nyan sifeuet jén. Pat iduek mak, di Arab peue lam até ureuëng? Lam até, meunyoe lam até keupeue keudeh haram jén mak? Buleuen haji cok batée jak u likot jén, kau aju inoe, lhée aga haji ulat ranya jén maté. Han jeuet meunan mantong. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas segala Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lôn beusuci sinoe ilée barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng woe ideh ampôn desya, sang-sang bajak gadée ideh. Nyoe hinoe peusuci droe ilée. Maka mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga hana le alasan. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watée, khadam lakoe beubeutôi. Ka lhée boh sagai syarat. Nyang peurtama, lidah bék dusta, até bék brok. Nyang keudua, ibadat teupat watée, lakoe khadam beugét lagée lam Islam. Droeneuh asoe syeuruga. Sabab pakon? Syeuruga geutanyoe i bawah teulapak kaki ma teuh. Tapi syeuruga ureuëng inong di bawah teulapak kaki lakoe. Watée Nabi Isra Mi'raj geutanyong meutumpôk saboh ureuëng lagée nyoe, geutanyong lé malaikat, bak malaikat, "Soe nyan?" "Umat gata Muhammad." "Peubuet lam neuraka." "Ai gara-gara meukawen." Nyan, seuteulah Nabi Mi'raj geutanyong lé sidroe ureuëng bak ureuëng inong, "Kiban cara takhadam lakoe, meunyoe han ék han lôn meukawen. Meunyoe iteubiet bak muka lakoe gata luka, laneuh dan darah," kheun Nabi. Iwoe iblang iglé di kantô, talheueh muka babah, tasut tabuka babah, talheueh muka lakoe teuh. Tasut lidah talih muka nyang na lalu ngon darah. Walau demikian dalam Islam, gohlom geukira khadam lakoe. Nyang keujeuet maka hana pat gabuk ureueng agam nyoe. Trok bak ôk siôn geutanyong lé Allah Taala, meunyoe ureueng inong tidak ada, karena pakon? Ureueng inong mi geupeugét bak rusok ureueng agam. Óh dudoe geupulang lom keu ureueng agam melalui nikah, nyang meunikah droeneuh keu ureueng agam. Neumeunikah ngon ureueng, geucok pulang, neujok pulang droeneuh bak ureueng agam. Jadi phon bak rusok ureueng agam, geutarek jeuet keudroe, dudoe geupulang lom keu ureueng agam. Watée ka geupulang keu ureueng agam, hana lé droeneuh. Maté ma payah lakée idin bak lakoe nyoe bukon? Man pané droeneuh lom. Hana lé. Nyang keujeuet mak dan sekalian khadam suami beugét. Teuma uroe nyoe pakriban neupeugah lom, HP bermain. Kan? Kata indah meurumpok bak ureueng laén. Na péng meubacut beungoh cit ngon tepak iboh lakoe beuda ka pat ureueng. Nyoe jinoe, padahai dosa besar. Nyoe keu lakoe inoe pakai pakaian kan keu lakoe droe beungéh lôn peugah, nyoe mi ka tuha nanti ureueng inong laén nyang muda-muda. Pakai pakaian kan keu lakoe droe. Uroe jih ban-ban meukawen nyoe gohlom na aneuk beutôi, po limong teupot, ka boh ceulak, ka boh beudak, ka boh li, ka lagak keudeh. Ban-ban meukawen. Ban ka na aneuk dua boh, ka mulai igoe labah ka dua oi teungoh. Bajée kutang ka puta taloe ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok woe blang ka jeuet keu teureukab aneuk iték, ka keunong ié blang ka lhée buleuen hana rah-rah nyang geupakée sampoe malam. Jadi mi meupeunyeuet pliek hana lé keunong bak ulée, karena pakon? Ia geuanggap sepele suami. Padahai ôk neuseugot mak meutuwah rhot ateueh tanoh, meunyoe keu lakoe droe neuseugot ôk nyan, istighfar kepada Allah. Bajée neusôk beulagak beuseunang lakoe, beudak neuboh beuseunang lakoe, peue nyang neububuh beuseunang lakoe. Nyan ban, teuma lakoe brok akai, brok pakriban. Ureueng lakoe neuhadapi mi dengan suami neuhadapi dengan agama. Pakon lôn peugah meunan? Sabab nyan meunoe lôn peugah, watée lôn peugah ilôn ureueng inong geupeugah beureusoh ureueng agam kan. Di Kuala Simpang 82 peugah lé awak nyoe balu. Beungoh-beungoh, ye jek cit lôn. Jadi ureueng agam kureueng sôk ngon teukreh. Hana lôn peugah ilôn, tapi beuklam lôn peugah bak dakwah geupeugah beureusoh ureueng agam ureueng inong. Maka lôn tanyong peue kureueng sôk ureueng agam teukreh. Peugah ilôn ikah leumo puntông na tam ka eu. Na ipeugah até itoh, itoh aneuk leumo nyan na puntông aneuk-aneuk lagée mai. Hana meunyoe puntông mai mantong aneuk hana puntông. Oh geupeugah lé Allah ureueng inong geupeugah beureusoh ureueng agam, ka reusok yah kah geutran keu ma keuh lôn peugah. Reusok Nabi Adam geupeugah Tuhan di Hawa, nyang yah keuh ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi." Yakhruj, ie nyang meucrét-crét nyang keuh jeuet keu ma keuh ngon keu yah lôn peugah. Mai peugah lé ureueng gata that neujaweueb, pane gata meurok peurtanyaan. Jika meurok peurtanyaan, nyoe meu'ah lôn peugah. Almarhum di gampông lôn na nek, Nek Cut Ben kheun. Ka meuninggai ka trép. Trép that ka meubeuleung nyang ka meuninggai. Jadi geupuwoe péng kriek 13 aneuk meulasah, ureueng meulasah. Gobnyan asai uroe geujak u keudè geumé barang, barang ateueh bahô bunoe. Blueh hana geusôk, bajée hana, ija krong brok péng peunoh lam keulandit. Geumé barang meunoe geusadia bak tiang listrik. Boh rambot, boh langsat geuba meunoe geupeungat. Trok boh u, dan lé ureueng padub ya boh u saboh taloe, saboh rupiah teungoh dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh ngon gak dua boh taloe. Meunyoe jeuet kabloe barang lôn ateueh bahô kabloe, heuh. Meunyoe han jeuet kan ka mita bak ureueng laén. Barang gobnyan 'oh geuba u keudè han geupeuduek ateueh tanoh, toko jak peucok pajak lé haria. Jak priek keureuci, kan kriet ureueng ni. Di haria han jeuet priek keureuci, kan putih putra haria barang hana jipeuduek ateueh, geupeuduek ateueh bahô. Nyan meunyoe lagoe geubloe hana geupuwoe. Haria han jeuet priek keureuci, hana geupeuduek bak tanoh barang, ateueh bahô. Saboh uroe geupuwoe péng kriek 13 neuk. Lôn teungoh seumayang di meulasah. Aneuk miet meugrok-grok geuhôi. Jak keunoe. Cok péng teuh saboh. Meunan ijak cok péng, geureugam laju bèk kacok ilèe kuhiem ilèe saboh. Geuhiem treuk, ijak iduek, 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 ijak iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng han geubi. Aneuk miet ka meuraheueng, ka teugring-grihing sabé-sabé aneuk miet. Lheueh seumayang, lôn treun lôn ibalai, lôn kheun peue nyan bunék, peue-peue kah nyoe kuhiem jih jeuet, kiban hiem. Ijak iduek, igroe iduek, ijak iduek, idang iduek, meunyoe ikheun cangguek, kuseup ma. Ma han jeuet jaweueb. Han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet, tapi kah hana kubi péng sabab ka rayeuk. Kah hana pih péng sayang aneuk miet meuraheueng. Abu Nuik beureukoh dong. Geucok plok, geucok lôn balot-balot. Lôn kheun ci Abu Nuik hiem keulayi. Geuhiem treuk, ijak iduek, igroe iduek, isen iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseup ma, keu nyan peue deh balot. Nyan meunoe Abu Nuik, ijak iduek, igroe iduek, isen iduek, idang iduek, meunyoe kheun cangguek, puji boleh bukai ma neuh. Meukhèk-khèk teukhém hana beungèh. Ya, bah meunyoe kon lagèe nyan tajaweueb, na ileumèe laén cit neujaweueb droe that, kiban cara jawaban. Nyang peureulèe peugah, cikok umpung bieng, umpung bieng kuweng peunyulok peureulèe peugah. Kiban rapai péh meunan daboh teutôp. Karena meudeh peureulèe jaweueb meudeh. Maka keumbali lôn peugah keu ureueng inong bunoe, maka Allah geucok yah Muhammad geuboh nan Abdullah. Nyan Allah piléh yah Muhammad Abdullah. Adak meudeh kan geucok Abu Lahab mantong, kafé, Saidina Hamzah. Pakon beumusti Abdullah? Nyoe uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Awak nyan ma geucok Aminah, i Fatimah Syam ureuëng kaya malém lom. Pakon geutulak? Meusti geucok Aminah lé Allah Taala. Keupeue mak? Watée maté droeneuh geujak u Teungku Imum geutalkin, hana geuhôi nan. Ya Amatullah geuhôi ureuëng inong. Maté Teungku Kasem, hana geuhôi Muhammad Kasem bin Sulaiman, ya Abdullah geuhôi. Bak talkin manyét, ureuëng agam Abdullah, ureuëng inong Amatullah. Maka ma Nabi Aminah, yah Nabi Abdullah. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Droeneuh amanah nan nyang ka neuboh inoe hana pakék lé watée maté. Watée geuhôi amanah hana geuhôi Fatimah. Jadi amanah nyan, peue amanah? Amanah Allah, kepercayaan Allah bak droeneuh. Watée lahé geutanyoe geubeuet ngon bidan gampông jameun, geubeugeurah, geupeusuci, geujok baya, geuazan. Geubeudôh bidan gampông, geugeusuk ulée ma teuh. Mak teungoh hék bak lahé geutanyoe, geugeusuk bak ulée geupeugah, "Sinyak lagak that, ganteng, gleh, putéh, lagak. Nyoe beugét tapeulihara, amanah Allah, beugét tajaga, nyoe amanah Allah, beumalém, óh maté beurôh lam syeuruga." Nyan kan amanah Allah geupeugah. Ureuëng inong geupeucaya droe lé Allah, aneuëk watée lahé geujok bak droeneuh, droeneuh keupeurcayaan Allah. Maka geuboh nan amanah. Abdullah hamba Allah, amanah ureuëng inong terpercaya. Meunyoe geujok ureuëng inong, geujok aneuëk lé Allah bak ureuëng agam, aneuëk han itée udeb mak. Han udeb aneuëk meusaboh ngon ureuëng agam. Ureuëng agam hana galak keu aneuëk, nyan meuneupatéh lôn. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe jiklik aneuëk ganyang-ganyang geuklik, ka nyoe mak. Ureuëng agam neuboh aneuëk layon jak droeneuh keudée, iklik ilikot droeneuh, yok-yok dua gasoe. Ulhô bak lidah ngon teusét, kulée bak takue ngon teusét lidah. Hana galak ureuëng agam keu aneuëk. Watée lôn peugah haba di Silam Pidie, peugah lé ureuëng inong hana saban-saban teungku, tapi ayah aneuëk lôn kan galak keu aneuëk, sayang keu aneuëk. Pan tanda. Hai meunoe geujak meurantô ureuëng nyoe u Banda Aceh. Trok Banda Aceh 3 buleuen trok Banda, teuingat keurueng aneuëk, ban teubayang keurueng aneuëk geuwoe ju. Oh, keurueng aneuëk teuingat. Nyan dak ureuëng agam na ipi lagée nyan lôn peugah ilôn. Kon aneuëk lakoe droe. Teubayang keurueng aneuëk trok Banda Aceh. Geuwoe ju hana lé keureuja. Nyan, lôn peugah, jaban meunoe lôn peugah mak. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuëk lhée boh. Nyan aneuëk nyan iteumeung rayeuk, iteumeung jak sikula, iteumeung sôk bajée, iteumeung jak beuet. Maté droeneuh tinggai lakoe, tinggai aneuëk lhée boh. Lôn jamin peugét surat lé lôn, aneuëk nyan meuglang. Sabab meunoe lôn peugah, ureuëng agam watée maté peurumoh geulagée kaméng ladôk putôh taloe. Nyan papeuet seupôt, ôk kalon ka lagée aneuëk amplam leumo lieh. Cok Honda Vario atau Honda Beat beudôh beurangkat. Pat na inong balée meukat ranup, nyan keuh inan meusangkot keudroe. Poh 4 beungoh geuwoe teuka. Ék geutimang-timang aneuëk cit peugah that. Nyan keuh jeuet ureuëng Allah Maha Mengerti geujok aneuëk bak droeneuh. Maka kullu maulidi yuladu alal fitrah, aneuëk lahé beureuséh geuyue peutimang bak droeneuh. Droeneuh untuk masôk syeuruga, suami neukhadam deungon ilmu. Bék salah. Ureuëng agam uroe nyoe han saban ngon ureuëng agam jameun. Allah uroe jih, uroe nyoe ka ibalek-balek buet Allah. Allah geubri uroe geuyue keureuja, malam geuyue istirahat. Ka nyoe, nyang keujeuet uroe jih meu-ue uroe. Keumeukoh uroe, peugét honda uroe, koh ôk uroe. Karena pakon uroe keureuja malam istirahat. Jinoe ibalek, meu-ue malam, koh padé malam, peugét honda malam, koh ôk malam. Óh nyan meujaga pih malam, hana jak sahoe lé malam, 24 jeuem idéh bak warong kupi. Poh 18, poh 4 beungoh geuwoe. Geuwoe, geuéh watée uroe, padahai uroe geuyue keureuja lé Tuhan, hana keureuja lé uroe, geuéh uroe. Malam geukeureuja. Ka poh 4 seupôt, poh 4 beungoh geuwoe bak warong kupi. Ban geuwoe bak warong, bak kafe-kafe geuwoe poh 4, droeneuh ka meukuyen sagoe jih. Adak geupeutoe pih nafah-nafah ka khém, pane na lôn, bah meunan keudeh. Aneuëk ka sagoe jih, droeneuh ka sagoe jih. Ganyang geuéh teupeulak sagoe jih. Hana gak peurumeuen droeneuh ka jula malam, ka rab beungoh, bah meunan keudeh. Singoh beungoh leupah aneuëk ijak bak sikula, barô geukeureuja rab malam. Nyan aneuëk teuh, buet uroe geupeubuet malam, buet malam buet uroe keudroe, ka geubalek-balek teuh. Nyan ci, nyoe meu'ah lôn peugah. Neuci hadapi suami watée geuwoe poh 3 malam ngon peue? Ngon keukerasan, meutamah geutampa nyoe. Hana peureulée meutampa lé bak geutanyoe nyang geutam geutampa. Ban neuklik-klik aju ngon gila bak takot teungoh malam, malée gogo, klik ju, klik ju. Sama geupoh lom. Tapi pakiban cit mi, ngon ilmu neuhadapi, Allah geupeugah brôk tangkurak kreueh. Geuculok bantai u dalam. Bantai gapeue, meuteungeut langsong kreueh ngon leumoh. Tapi meunyoe aneuk batée taculok, meutamah han teungeut, kreueh ngon kreueh. Jadi ureueng inong hadapi suami dengan ilmu agama. Mak dan ayah sekalian, solat tahajud klik lam musala, pasti geutanyong pakon, neupeugah keuluhan. Mudah-mudahan sadar. Nyoe ban cara. Suami khadam sebaik-baiknya supaya mendapat surga. Ureueng inong mudah tamong surga. Ka. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Bak hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureueng nyan, bak tanyoe teuh, sabab tanyoe uswah hasanah. Teuh tacok contoh. Geutanyoe geutuntun lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe mi dan lôn ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, nyoe disinoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Maka sering bicara lé geutanyoe taseumayang berjamaah, phala 27 derajat. Beutôi, ngon soe taseumayang ngon phala 27 berjamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan pakriban, nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan. Ka beutôi, nyan syarat ngon rukon ka seb ka jeuet keu teungku imum dong, ka seb syarat ngon rukon dong. Tapi beuna phala geutanyoe óh taseutôt geuhnyan 27 derajat, kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian tanyoe hari-hari. Geuböh ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Teuma meunyoe sombong gohlom gadôh, ria gohlom iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, nyan pat phala 27, ci peugah that. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak umi bandum, sabab geutanyoe mak, dengan apa kita masuk surga? Kan dengan ibadah. Maka Allah geubri keuringanan keu geutanyoe, surga geupeugöt keu geutanyoe, ureueng tamong surga Tuhan lhée droe. Lhée droe nyang meudapat syafaat Nabi hana peuet. Soe-soe, nyang peurtama kon aliman, ureueng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua muta'alliman, geujak meununtut geumeurasa tidak ada ilmu. Lôn ka treb lôn beuet teungku ka 20 thon. Meunyoe na ureueng seumeubeuet laén lam 30 thon, payah jak keunan lom. Gohlom seb iéleumé geutanyoe, bék sombong. "Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ilaôt keu daweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah saboh laôt tuléh lom habéh lom. Seubanyak ilmu nyang na bak tanyoe mak, geubandeng ngon iéleumé Allah seutetes embon jatoh di teungoh laôt. Lahé-lah disinoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wajéb tuntut sampai maté. Peurtama, na iéleumé tapeurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua, muta'alliman meununtut, kareuna hana iéleumé, meununtut hana seumpat. Iéleumé pun hana, jalan peue geubri lé Allah mak saboh treuk. Allah sayang keu geutanyoe, hana geukhianat manusia lé Allah. Bék peugah-peugah nyoe bala, jéh bala, hana bala lam donya. Nyang na nyang Allah bri bandum peulajaran. Meunyoe tapeugah geubri bala lam donya mi, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, uroe agam. Meunyoe geumeuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beunalée teubi bak u raya óh nan panyang. Nyan beunalée uroe agam, watée uroe akhirat geubri bala awak meuzina. Teuma meunyoe geujak pulang i donya bala nyan, óh na uroe ka hanjeuet ijak moto lé Medan. Ka bék meucaru-caru ngon barang uroe agam nyoe. Inoe rata sagoe ureueng meuzina geupeugah, "I Aceh hana, peue jeuet hana i Aceh, na peulisi syariat," geupeugah. Nyang idrop i Langsa ureueng nyan jihuköm 12 thon, sampai malam nyoe sang gohlom lheueh. Soe nyang peulisi syariat tukang meusaneue inong gob. Nyang keujeuet inoe di Aceh rata sagoe ureueng meuzina. Peujabat makin leupah makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lé RP, makana RP kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeuglah ada pisah ngon eungkôt nyan. Inoe rata sagoe ureueng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Sigoe-goe tajak u Banda Aceh mak, idéh i rumoh tahu keunoe bak jalan, teuka uroe ka trok. Trok keunoe taseutôp ai lheueh reutôh neujak bang, keunoe jak u Banda, nyan peue? Nyang ka tanyan, "Oma, barang lé bang, droeneuh mantong jeuet." Ka han mungken keubahnya tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama iseum zat. Sinan meuhimpon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak iseum nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, Ha Halimon Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Nyang keujeuet hana bala lam donya, bèk peugah-peugah bala. Aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Geukheun lé ureueng nyan bala Teungku Gasém nak jra geuh. Kon, aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah, peulajaran untuk droeneuh, geupeurunoe droe lé Tuhan. Droeneuh pih na aneuk dara, bèk lagèe aneuk Teungku Gasém. Nyan, neujaga beugöt bèk raya pruet i luwa nikah. Teungku Gasém jeuet keu peulajaran pakriban, ka lheueh na saboh, bèk saboh treuk lé nyan. Nyan, kan geupeurunoe lé Tuhan, mangklo nyoe hana meurunoe. Ka lheueh tapeugah salah gob uroe seupôt, asai ka teugob ka peureulèe, nyan keu geutanyoe mandum peulajaran nyan. Ada kejadian sesuatu tarek kepada diri kan untuk ureueng nyan. Takalon lam gampông ureueng kaya kriet keu geutanyoe sinyan, tanyoe bèk kriet, teuh na harta bèk lagèe gobnyan, al-bakhilu la yadkhulul jannah, ureueng kriet hana tamong syeuruga. Tapeugah gèt that akai ureueng nyan begini begitu, murah that até, kan keu bèk tapeugah nyan. Geutanyoe watèe kaya lagèe gobnyan, jeuet tapakèk, jeuet tapeugöt droe lagèe gobnyan, meunan jih peulajaran keu geutanyoe. Bèk gadôh seumaloe boh u, gadôh peulemak boh gob, boh droe asam keueng uroe seupôt. Nyan ban ileumèe. Jadi lôn peugah bak droeneuh, jadi mak dan sekalian, kembali bunoe saboh treuk mustami'an. Kon aliman, muta'aliman dan mustami'an aneuk lôn, teungku, mendengar ilmu. Na geupeugah majlis taklim Meunasah Pangwa, siminggu sigoe, sijeuem paleng geuseumeubeuet kon majlis taklim, leubeh lhèe dua bak tapiep Samsu ka abéh watèe. Tapi leubeh item duek bak warong kupi ureueng, itôb keudè-keudè, lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat ureueng geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati yaumil fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'," geuhôi lé Allah kan. Itôb keudè ureueng, iduek lam keudè kan lagèe buroe laréng. Boh dak meudeh, nyang geuhôi lé Allah, geuyue jak Jumat, watèe Jumat, jak bak Jumat, tôb keudè. Tinggalkan jual beli. Nyoe bak Jumat hana tajak, keudè hana tabuka, kan lagèe Cina gasien nyan. Cina gasien hai mi donya hana sibui, akhirat hana syeuruga. Jadi pahala pih hana, sapeue pih tan, tabuka keudè dan lagot bumbon luwa neuk, kana donya ada hana akhirat. Nyoe tôb keudè-keudè duek lagèe buroe laréng dalam. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyan mustami'an. Neujak u meulasah sijeuem sagai beuet. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe. Nyoe nyang lôn peugah bunoe keunan, saboh langkah neugrak i rumoh, mi dan ayah sekalian, 70 rakaat seumayang sunat geubri pahala lé Allah untuk neujak keunoe, teuma neukira langkah padub. Seolah-olah geutanyoe watèe maté ka bèrèh urusan. Maka jameun geupeurunoe geutanyoe malaikat 10 nyoe lôn pri beutaturi ulèe gata, beutafai bèk na kali, bèk na sunyi seulama-lama, phon Jibrail dua Mikail Izrail ban beukeunong, nyang ba wahyi nyang ba ujeuen keu lhèe geukheun nyang tueng nyawöng. Nam Israfil nyang keupeuet gobnyan nyang sangkai kala, watèe uroe ka kiamat geuyue leuga sigra-sigra. Malik Ridwan teuma nyang limong di gobnyan tawai syeuruga, Zabadiyah teuma nyang keunam di gobnyan tawai nuraka, Rakib Atid tujoh delapan di gobnyan tuléh buet hamba, mi dan sekalian, Mungkar wan Nangkir keu sikureueng. Geupeurunoe malaikat. Jadi watèe maté nyoe, teuingat teuna malaikat tukang seu. Nyoe inoe hana teuingat lé, geupike ka maté ka keuh hana urusan sapeue lé. Maka hana teuingat sapeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Hai mak, meunyoe geutanyoe malam nyoe neujak keunoe, nyan neujak bak majlis taklim sijeuem dalam sigoe minggu. Sigoe minggu sijeuem. Sibuleuen 4 goe minggu, 4 jeuem neujak duek keunan neujak deungoe ilmu. Malam nyoe neujak keunoe siat bak lôn tuan, lôn nyang peugah haba. Droeneuh nyang tukang deungoe. Meunyoe geutuléh lé Allah malam nyoe, lé malaikat, atawa bak majlis taklim neujak, geutuléh geutanyoe dalam keulompok peungajian. Lé Allah, lé malaikat geutuléh, lôn Teungku Kasem droeneuh geutuléh lam keulompok peungajian lé malaikat. Maté neuh lusa. Lusa raya maté neuh. Neujak bak neuheun, itak geulanteue, itipak lé moto, meuninggai. Nyoe mi, meunyoe na geutuléh lé Allah, lé malaikat, droeneuh ngon lôn dalam keulompok peungajian. Nyoe mi dan ayah, demi Allah lôn, droeneuh ngon lôn maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe di ateueh jalan nyan maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi neuibadat, kareuna teungoh neumeurunoe. Tapi pakon beu ureueng, ci peugah that. Meuharab orang laén watèe maté. Sabab hana geupike maté ka bèrèh urusan hana lé. Padahai meunyoe taingat keu maté mi, keu kiamat mandum ureueng teuingat. Di perang Palestina lé Israel nyan tanda keuneuk kiamat. Tsunami barosa nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Ka pulan tanda keuneuk kiamat, ka pulen tanda keuneuk kiamat. Keu kiamat teuingat keuh. Nyang maté singoh meulimong hana teuingat keuh. Neucil peugah that mi, soe bagaih kiamat ngon maté, ci peugah. Bagaih maté, tapi peue jeuet keu kiamat tapeugah keu maté hana tapeudingat, ci peugah that. Teuma kon tok bangai that tanyoe. Kiamat bék dipike lé droeneuh. Pasti teujadi. Meunoe bangon tameuiman, wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu si kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pi gurana, bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah wali suri, geupeugah saboh surne, ieh dak serata daratan. Siblah boh bunderan, geujok bak malaikat, geuyue kiamat. Watée kiamat, gunong dan geurata bandum ngon tanoh. Itanyoe maté teusingoh, nyoe nyang ka trok keunoe na nyang maté lam minggu nyoe paki. Kuta persiapan ci peugah. Meunyoe uroe raya lhée buleuen treuk, uroe nyoe ka siap bajée barô. Nyang maté teuh kiban, putra ka. Peue hana seu malaikat bak nyoe putra. Peue geupeungeut nyoe lé Nabi, ci peugah that. Tapi karena geutanyoe mi selalu digoda oleh nafsu. Hana teuingat teusapeue mi. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe na majlis taklim lam gampông, paleng ringan Allah bri jalan keu geutanyoe untuk menuju syurga. Hana gabuk dengan hal yang lain. Menuntut, pigi 1 jam di sampéng nyang beribadat. Karena pakon? Meunyoe tabeuduek tabeuntuk majlis taklim lam gampông, na lahé ukhuwah Islamiyah. Droeneuh ngon lôn jeuet keu syedara. Nyoe tadeungoe ureuëng peugah kan? Ureuëng Islam ibarat teuboh nyang saboh. Ureuëng Islam, na Islam ibarat teuboh nyang saboh. Kiban meukeusud teuboh nyang saboh? Na ilmu lhée boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah haleue mubah meukruh sah bateue, nyoe fiqah. Tauhid Tuhan. Ilmu tasawuf, meunyoe ureuëng ka trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru meudapat Islam teuboh nyang saboh. Bak tasawuf, bak nabi na rasul, rasul na sulét na? Na sulét rasul? Hana. Hana jeuet meujaweueb takot kon. Hana sulét rasul. Lam diri manusia na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa babah. Ijok péng 10 juta, jieb ié laôt saboh timah. Soe nyang tabeue-tabeue neupeugah. Tabeue nyan awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh ata neujieb ié laôt, itém kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana dusta. Bak geutanyoe manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkét rasa. Ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé mak rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh pangwa pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh ban ka saban rasa, ka bangkét rasa. Isinan baru lahé, al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak, sakét lôn. Lôn khianat mak, meukhianat lôn. Lôn caci mak, meucaci lôn. Lôn peungeut droeneuh, meupeungeut lôn. Sabab droeneuh lôn ibarat tuboh saboh. Nyoe baru-baru geukheun, al-Islamu kal jasadin wahid. Nyan peugah-peugah teumantong keudroe teuh. Peulagak-lagak bahasa teuh ka. Asai ka gak bahasa ka jeuet. Neupeugah haba baroesa ideh lôn nibong ikheun lé awak nyoe. 30 thon hana kudeungoe dakwah droeneuh Teungku. Nyoe baru kudeungoe lom. Itu awak laén, nyan awak awai tu. Lôn awak awai. Kupeugah lôn keunoe kajak ilée. Bék kapeugah-peugah awak awai. Awak awai nyan awak lahé tiga ngon Iblih nyan peugah lôn. Hai Nabi Adam ngon Iblih ka awai Iblih dudoe Nabi Adam, man jipeugah lôn awak awai kan tiga ngon Iblih lahé lôn pu kaya am nyan peugah lôn. Ija haba lagak ka jeuet nyan Teungku. Pike mangat haba nyan. Ata jak seupôt tu tamat aneuk bak jaroe tu tajak seupôt ikheun lé awak nyoe. Sinyak geutanyoe nyan Teungku nyoe takheun. Meutapike tan, sinyak geutanyoe nyoe takheun. Hana teuingat meunyoe takheun nyoe sinyak geutanyoe, berarti dua-dua tapeugah nama nyan saboh jih. Peugah tapeugah kon, bahasa bék meunan ni, bék indah bahasa. Keupeue bahasa gét meunyoe buet hana gét? Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan keumbali keupada bunoe, uswah hasanah bak Nabi Muhammad, nyang peurtama geutanyoe geutuntut beujeuet keu hamba Allah. Jadi ibadat beuna, majlis taklim beuna. Nyoe ikot, mudah-mudahan talakée bak Allah, beumaté teuh lam syeuruga Allah. Nyan, aneuk meunan cit, aneuk jaga lôn peugah bunoe bék neupeuleueh-peuleueh aneuk nyan neugaya gabot. Ilôn aneuk ka ramé, bak ilôn hana lé aneuk saboh teuk tinggai baroesa meunoe. Aneuk lôn baroesa ibeuet bak Nurul Ulum di Peureulak. Tamat Nurul Ulum kai beurangkat, keuneuk beurangkat u Mesir. Lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir ka siap-siap. Rupanya keunong corona, trok corona. Gara-gara corona bubar, hana jadeh. Jadi bah hana jadeh, sithon keumudian ibuka peundaftaran teuntra di Banda Aceh. Icok dari santri, itamong teuntra ka lewat. Om balong ka lewat, keupeue ka tamong teuntra lom. Hom yah kalon teh-teh ka lewat ibu haji. Nyan bèk kapoh-poh gob nyan peugah ilôn. Kaya ilôn troe ipoh lé awak nyan uroe jih. Kiban tapeugah meunan teuma. Makanya, bèk kapoh-poh gob nyan, lôn peugah. Sabab awak manusia ngon malaikat, ayo manusia, di malaikat geutanyong ilèe, "Man rabbuka?" Hanjeuet laju geupoh, rupanya. Di awak nyan ka itroe ilèe kamu mang, baru tanyong, "Ho tunong apa?" Pane tatuho kamu mang tu. Lôn peugah bèk kapoh-poh gob nyan, lôn peugah. Jadi mudah-mudahan lôn meudoa bak Allah nyang keu saboh teuk sagai tinggai. Nyan bak lôn didik leupah hék mi. Pakriban han hék, tinggai Sungai Raya. Aneuk miet reutak jih ilèe ipiep lé meucak kaméng. Sabu-sabu leubeh. Peue peugah istilah 008 lé, 008. Aneuk miet ubeut-ubeut nyan ka jiteupeue jak bak uroe peukan, jak cok luweue-luweue kolor gob keu bak uroe peukan. Jadi ilôn kiban lôn jaga jih karena tinggai lam keudè. Lôn bloe PS1, PS2. Ha, PS1 lôn bloe. Jadi ngon jih jak maén keunan, ibayeue péng 1000. Lôn watèe lôn woe lôn, lôn boh Indomie dua boh kotak, lôn tagun bak mak, lôn yue bagi keu awak nyan. Meurumpok lôn i luwa lôn jok péng 1000 leubeh sapo. Terima kasih, Wa, terima kasih, Pak Wa. Nyang aneuk lôn hana lôn peuleueh u luwa. Meunyoe hana tapeugah meunan, aneuk tanyoe bekok lé jih lé awak nyan teungoh. Tapi kayém tabi eumpeuen ka hana teungoh bekok lé. Nyan. Jadi sampoe lheueh tamat SM, tamat SMK, rhot bak Nurul Ulum. Hana bebas ngon ata nyan, ngon awak nyan. Nyan ban cara lôn jaga. Hék uroe nyoe mi. Tajok aneuk bak agama, bak pesantren. Iwoe u gampông, bergaul ngon awak nyoe. Ka keulheueh keu awak nyoe aju. Pergaulan ngon pendidikan leubeh hayeue pergaulan, bèk salah. Nyang keu jaga aneuk, aneuk nyoe peureulèe generasi neujaga mawas diri ngon aneuk miet. Watèe rayeuk aneuk peureulèe keu gob, kon keu gob, keu droe teuh peureulèe. Bèk ilèe tapeugah keu gob, ilèe keu droe teuh. Watèe maté teuh. Inoe watèe maté ma, jak siram bungong ateueh kubu. Ka trok atra Medan. Ya, bungong ya, bungong ya plè ateueh kubu mai. Ka atra Medan, ngon tanyong ilôn keupeue ka jak plè kubu ya. Bungong, hai tanda kasih sayang. Beutôi. Tanyoe tameucewek ngon aneuk dara tamè bungong, itu tanda kasih sayang. Keuma teuh plè bungong watèe nyan, nyan kon sayang, peue sayang mè? Nyang tasiam ie-ie nyan peue ngon leupie, meunyoe peureulèe keu leupie, pasoe seulang, udép meusén di ateueh yue. Siteungoh jeuem sikang kubu yue. Jadi hana muphom lé jinoe manusia. Mi dan kasih sayang keu ma teuh, doa tapeusampoe, buet teuh beugöt watèe ma teuh ka maté. Bèk tapeubuet peue nyang galak, ka seksa ma teuh bukét di malaikat. Ka meunan mi, nyang keujeuet mi dan sekalian geupeugah, "Hai balah guna nang mah, beutabeungkah ngon lom ngon kaya, hana geuéh uroe malam, bata usang teungeut hana, bacut sakét aneuk badan, bak Tuhan geulakèe doa, jieb aulia geumeunajat, meuheuet ubat lakèe peunawa, ayah geujak mita raseuki, gèt bak gaji buet peue nyang na." Tinggai gata deungon umi lam dodi boh até ma, 'oh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keu ma, 'oh tamarit suwai meudeuet leumalmot samusuara, bèk tamarah ngon tacarot bèk tadeuhot maka tuha, 'oh geumarah bèk taseuôt 'oh geucarot imroe saja, meutaseuôt jeuet keu paké uroe pagé asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. La ilaha illallah. Hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeut taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat ya mujibas sa'ilin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa asatidzatina wal muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.